မင်္ဂလာပါရှင် Audio Book Channel မှာကြိုဆိုပါရစေ။မဂ္ဂရမေချက်ရေးဖွဲ့ထားပြီးဆရာမြတန်းတင်ပါတာပြန်ထားတဲ့လေယူ33ကန္နဝဝတ္ထုကြီးရဲ့အတွဲ1အပိုင်း3ရဲ့အခန်း24ကိုဆက်လက်ဖတ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်ရစင်တီကျော်စောဖြစ်ပါရစေ။တစ်ပင်ကြားမှာဖြာကျလာသည့်နတ်နတ်ကင်းဤတောက်ပါသောနေအောင်ချီများကြောင့်စကားလက်အိမ်ယာမှအနိုးလာသည်ခွေအိတ်ခဲ့သဖြင့်သူတကိုယ်လုံးတောင့်တင်းနေသည်မြည်သည့်နေရာကိုရောက်နေမှစဉ်းစား၍မရနေအောင်ကြောင့်မျက်စီတွေကျိန်းနေသည်မာကျော်သည့်လေချမ်းခင်များကြောင့်ကြောတပြင်းလုံးအောင်နေသည်ခြေထောက်ပေါ်တွင်အလေးတစ်ခုရှိနေသည်ထထရန်စူးစားကြည့်၏ထို့အခါသူ့ပေါင်ပေါ်တွင်ဝိတ်ကလေးခေါင်းတင်၍အိတ်နေသည်ကိုတွေ့ရသည်မီလာနီ၏ခြေထောက်ကသူ့ခေါင်းပေါ်ရောက်နေသည်ထိုင်ကုန်ကြားတွင်ပရစီပရစီကကြောင်နဲ့တကောင်လိုခွေအိတ်နေပြီးကလေးငယ်ကိုပိုက်ထားသည်စကားလက်ပြန်မှတ်မိပြီးထထိုင်ကပပတ်လေကိုကြည့်သည်ဖျားသခင်ဂျေစုကြောင့်ရန်ကီတို့ကိုမမြင်ရသည်သူတို့ပုန်းနေသည့်နေရာကိုမြည်သူမှတွေ့ပုံမရရပတလာပြန်သွားပြီးနောက်ကြောင်တုံးတွေဂျိုင်းတွေကျင်းတွေကိုဖြတ်ကာတကြုံကြုံဆက်မောင်းလာခဲ့ပုံလမ်းမေးကြောက်ကြားတဲ့လှဲချော်ကြခဲ့ပုံသူနှင့်ဘရာဇီးလိုနှစ်ယောက်သားလှဲကိုကြောက်ကြောက်ဖြင့်လမ်းပေါ်သို့ပြန်တင်ခဲ့ကြရပုံတို့ကိုအမှတ်ရသည်ရန်သူလုံးမိတ်ဆွေလုံးမသိစစ်သားတွေအတန်ကြားတိုင်းပေကက်ကက်မြင်းကိုလဲကွင်းတွင်တောအုပ်တွေထဲသို့အတင်းမောင်းခဲ့ရပုံဝိတ်ကလေးဤငိုတန်းကလေးငယ်ငိုတန်းချောင်းဆိုးတန်တို့ကိုစစ်သားတွေများကြားမိလို့ဟုတထိတ်ထိတ်ဖြစ်ခဲ့ရပုံတို့ကိုလည်းအမှတ်ရသည်လန်းကမဲမောင်လျက်လူတွေကတစေတရေများလူစကားတန်မပေးဖုတ်တော်တဲ့တွင်ခြေတန်တရှက်ရှက်မြင်းဆက်တန်တကြွင်ကြွင်တရေတန်တကြီကြီဖြင့်ဖြတ်သွားကြပုံသူတို့အနီးအမောင်ထဲမှမြင်းတက်များနှင့်အမြောက်လဲများဖြတ်သွားကြပုံလက်နှင့်လန်းဆွဲလိုက်လျင်ပင်ထိတော်မလောက်ကပ်နေသဖြင့်အသက်ကိုများပြင်းပြင်းမရှုံရဲပဲကုန်နေခဲ့ရပုံတို့ကိုတတိယသည်ကျောင်းစီရေကုန်းရွာနာသို့ရောက်သောအခါစကံမီးပုံကလေးများကိုတလက်လက်မြင်ရသည်ပူချိုလီဤတက်နောက်ပြားတက်များစုံမိန်ဆောင်နေကြခြင်းဖြစ်သည်ထိုအနည်းသို့အရောက်တွင်စကားလက်သည်လှဲကိုလဲကွက်တဲချာကတမိုင်လောက်ကကွင်း၍မောင်းခဲ့ရသည်ထို့နောက်လမ်းရှာမတွေ့တဖြင့်ငိုသည်လမ်းတွေ့သောအခါမြင်းကမောင်းမရပဲမြေကြီးတွင်ဝင်နေသည်စင်း၍သူနှင့်ဘရာဇီးနှစ်ယောက်သားပကြက်ကျိုးကိုဆွဲသည့်တိုင်မထတော့ထို့ကြောင့်မြင်းကိုဖြုတ်ကလဲနောက်ပိုင်းတွင်ညောင်းညောင်းဖြင့်ဝင်အိပ်သည်အိပ်မပြောခင်ရေတောင်းနေသည့်မီလာနီအတန်တဲ့တဲ့ကိုကြားရသည်စကားလက်ရေတောက်ခြင်းနဲ့ရေစာရဲမရှိဘူးစကားလက်စကားကိုပင်ဆုံးအောင်မထွက်နိုင်အိပ်ပြောသွားသည်ယခုမနက်လင်းနေပြီကမ္ဘာလောကကတိတ်ဆိတ်လျက်ငြိမ်းချမ်းလျက်စိမ့်ဆူလျက်နေကြီးပျောက်ကြားကြောင့်ရွှေရဝင်လျက်စစ်သားဟူ၍မမြင်ရစာလဲစာလာပြီးရေလဲစာသည်ကိုလက်တွေကိုက်ခဲနာခြင်းနေသည်အနူးညံ့ဆုံးငံမွေအိယာဘော်တွင်ဂရီပါဆောင်ချုံ၍အိတ်ခဲသည့်စကားလက်အိုဟာရာဆိုသည့်မိမိသည်ယခုလဲသူမတယောက်လိုတစ်သားချမ်းခင်ဘော်တွင်အိတ်နေရပါပကောနေကြီးတဲတွင်မျက်တောင်တစ်ဖြက်ဖြက်ခရင်မီလာနီကိုလမ်းကြည့်လိုက်သည်စကားလက်ပင့်သက်တစ်ချံရှိုက်ကလန့်သွားသည်မီလာနီကတစ်ချက်မှမလုပ်တကူလုံးဖြူလျော်လျက်အသက်မရှူတော့ဟုပင်စကားလက်ထင်လိုက်သည်လူသေးနှင့်ဘာမှမချတော့အသက်ကင်းမဲ့နေသည့်အဖွားကြီးတယောက်တည်းမျက်နာကရှုံမဲ့ကနှက်မောင်သည့်စပင်များကမျက်နာကိုဖယိုဖယဲဖုံးနေသည်မြင်းမြင်းကလေးအသက်ရှူနေသည်ကိုမြင်သည့်အခါမှစကားလက်တပြင်းချနိုင်တော်သည်မင်းညကခရီးကိုတော့မီလာနီကြော်ခဲ့ပြီမျက်လုံးကိုလက်ပြင်ကာ၍ပဝင်းကျင်ကိုစကားလက်ကြည့်သည်မင်းညကသူတို့အိတ်ခဲ့သည့်နေရာသည်ခြံဝင်းတဝင်းဤရှိတစ်ပင်တပင်အောက်တွင်ဖြစ်နေသည်ကိုတွေ့ရ၏ကြောက်စီရဲ့လမ်းကလေးတစ်ခုကကွေကောက်၍ဝင်းဝသို့ဦးတည်နေသည်ဟောတော်မလိုရီတို့ရတော့ပါလားစကားလက်ရုတ်တရက်ဝမ်းသာသွားသည်မိတ်ဆွေများကိုတွေ့ရတော်မူ
aku anyi ya nai di. Toya dwe ya ror kulong, tok tan taza bien lo tay say ne di. Ape miya miya ke miya ga, si si nye nye chi ne di. Nye ji bo dwe chi rao ya miyeng kwa ya, lebe ya re shou shak kai yue, pwa sa jay ne di. E ne to ska lan lan chi yi, tu miye ne cha en piu piu ji go ma miye ya ro. Me na lao chwa ne di, nam pa chao o chi ne. นั่นเป็นเจ้าอกของจีเน่มีหลังจวนดาตเพียงอายุว่าเกี่ยมเอ๋ดอติเป็นชาวมีอาร์เอ๋ดอทั่วทั่วในที่มีกูเข้าในจีนได้กูได้มีอาร์เอ๋ดีสกาเลก้ายาวยันยุ่ยอัตตาเปลี่ยนเปลี่ยนชูไลดีเนี่ยตายากูเลยอีอัตตาตัวยาวมีล้อมีหลังมีเนี่ยตกแต่งจะเปลี่ยนล้อใจใส่ยิ่งแต่เชื่อมโยกูตัวยาวมีล้อเอลีดารุอีกูมาเส้นซาดีบ่าว สกาเลสิเทงาสุดีดารุโกมาเส้นซาไหนเดบุกูเส้นซาไหนยังเจ้าเนยองชิมาเบตัวยาจวนเชียงก็จะได้ได้คงเนดีเอ็งอบยานอเมียนเมียนยานอหูนั่งลงตากามีเนดีเอ็งเอี้ยวเปียนยาอมีตัวยาจวนซาเซียเนจิโลดีอาทุ่ดเพียงเจโลดีสกาเลบราซิโกเล่าโนดีบราซิโนลากาพิวดูเบียเจเพียงจีเนดีฮอดอมาเล จะมาก็เอ็มพยายามเนื้อวิธีนี้ละยาวเลยอยู่ไม่อาจีเอาไว้จีรู้ดีเลยสกาเลก็พยายามเปลี่ยนพินิจสบายมีอากูและเพียงแต่ชาเนื้อดีตุ้มยานาจ้าตุ้มยานาก็อาศัยรูปยังอาจจะโกลงช่วยรูช่วยเนื้อดีแต่โกลงเสียใจเนื้อปนเนื้อดีนั่นส่วนเนื้อดีหูเป็นเทมเนื้อดีเอาไว้สามยากาเลยตุ้นเจเนื้อปนเนื้อดีตุ้ดตัดด้วยอีมีอาลาวตะขามา มาเป็นแบบผู้เข้าใจดีแต่ตลอดเราชาเกจมาชีดีจัตตามยาดีมันนี่ยากาแทนเจ้าน่าจะใกล้แค่นี้ใจลูกเป็นมาเล่าเช่นอ่ะมิลานีก็งงใจเลยดีอาการด้วยมิลานพูดในดีก็ตัวยาดีมิลานมีอาการลูเตมิลานมีทุกทุกชาชาเต้าป่าในใจดีมิลานกุยหนุ่ยก็ยูเมลี่ชาวตัวอีกคนในดีนักแห่งมิลานก็เล่าอยู่ชีดาวดี ยี่ยี่ตาวเช่นเนี่ยเฮ้ยบราซิลท่าจังล่ะยี่รุ่นตัวบีเยี่ยขัดใจอ่ะเจ้าเดมาเลยสุดท้ายชีเมชเนี่ยจุ่ยเป็นเรื่องมาเลยเฮ้ยกามาเลวบอกว่าเซมลาเซมูลาเหรอสกาเลสกามยามยามมาเปียวเจเลวบอกว่าตอนนี้ตัวบีเป็นเซนลาดีนิ่งอุจจจิอเมียลายดีมันนี่ยังกามยาตีตัวบีล่ะ แต่ผมมาเชื่อเลยกันเองค่ะมีเช่นนี้ตีมาเก่าเนาะสกาเลสเลโก้กูเองค่ะมีงูตัวจีดีมีงาเลนี่ดีมีตีตัวเลนตุเล่พยายามตะเคียงงูเจนเซก้าตีไล่ดอมีลูกเดียวพยายามตะเคียงงูเจนเซก้าตีตัวดีหูแต่มาเจนซาเรดเวนตุพับบุดีพยายามตะเคียงงูเจนเซบีตีตัวดีทั้งลูกสกาเลสกูมาโกจินสามีดีตัวยาดเวนมีงามาตีดี อาจจะเป็นเมียชูกาเมียเราเมียกูต้องว่าไม่ได้มาตีดีชีตายเลยเนี่ยท่าลานายดีประสิทธิ์ก็จะจุดจุดนี้ก็เลยบอกมามาเส้นเจนเส้นเจนเส้นลาบีสกาเลนเอามาขั้วโกโก้ไล่ลาดีอาซาองเตเป็นเอามียกาเอากระอาศัยกันดันเลียมียกาเลยใจเสียกาลูดูเกมันนี่ดีอาศัยกันดันเลียนี่เอาของเบียจ้าด้วยชีรุ่นจุดรุ่นจุดยาอี สติรุ่นจุดดังเลี้ยงยี่บงอ่ะจุดเนี่ยจานี่ดีตัวเนี่ยเอาเยี่ยสเวจ้าดีสกาเลดีเอเมียนี่ดีเยโก้แต่ใจใจมีเอาอังหามยาตาวดีตัวโกลงบอดูยี่รีสเวจ้านี่ดีตาวไลดีมาตัวโตเนี่ยมาว่ามาลีมาว่าเดี๋ยวละจะมาเลยยิงอะไรไปลูกบ่าวตัวกามาชาดัวอะไรไปอาเมโก้สกาเลตดีอาดี ยี่ปงโอสติกาพิวซันเอชิกาบีมิลานีโรโกไดจานามิงโอไดไลมิลานีโอกลุนกลิโนไดขายออกมาเทเนตัวจากกลิงัตตีเลยไหมโอ้มาลีกาเลยมามากันโนมามาจอดาแต่จะมาเราไม่ยาวุยี่กาเป็นเนลตีราเลยตุลกลิเอเมริจะมามีผู้รับบ่ตัวจะมาเอลาบิมิลามันนี่กาเลกลิมุยจะตีบาลีเนฮาวติปติ ตัวยี่ได้จริงอาซาเดียร์กูกูชาวเม่อตัวจ้ามาปันดีเฉลี่ยเรื่องปันดีชูโก้ตัวจุดดี
Sitari sekian cha dua tepi, api modern telau ma masiro, mie jiwa ga bandi mia gale amya api pung ni jawi. To tema akang song o shui kao yue, wiso ne do tebi pian la ghe di, panet cha rin chao siya ke long le rin nyane di. Panet kong kong go, masi ke mi, oto kong kong masang ke mi, sa siya da kuku chuma la ghe mi. Ayulo lo ke di, rapat la go, Ako kemi bedegu. Repetala. Tuna mego jaya di ma. Na ka di shundi. Toja scarlet the dre toy lady. Tugo scarlet mondi. Nimia sasso yosha way gondani. Todai on lele gondi yayui. Tu anango kange didi. The bocha get the loo pike didi. Manenya ga tu a yuta geti. Monsia gondi loo. Shunsia gondi loo. Ledo Pian Yalin, Bandigo, Quaywe, baby, Jan Bandimiago, Lena, but they do be like thee. Meaning a tire navy, she died, be the die, Lanlan Sansan Pimaladi. Negain when Gia diga, Bosuni di. Dima yoga, Norma, Dima yolo, Mortrani e. Nayum yaga, Yansin lo, a pian pian. Jogongale, an arisi. Mingo, the boring dying scarlet matojan, pianidi. Zakoyan Bazako Piajiro, Daughter Chow Mamashi, Dongo Mialu, O Me Lavi, Rabataladi, Mindagongo, Kola di Adudu, A Peja Mingongo, Makoke the knee. Scalaga Tango Nuenta Tiger, Mintin Bago, Mina Bago, Nabuchin Yaidi. Minga the Shushu Miyu Twadi, Lolo Gale Duane di. Chijin Shin, Sin Shaolimin, Tutemian Lamy Shandy. Milani, Galili, Wakelini, Brazido Damabali, Mimia Gaumini, Chilian Simji Lichandy, Yang Dianit Mimizido, Amyan D. Lichandy. Yang Dianit Sangamai Lawi Omi, Doya Dre Inumpienda, Doyali, Danilo, Mamia Lamy Tandy. Yango Majamaja, Nabiadi, Nianidi, Mijini. Lelanjang nanat miyako sakala ngungji mi di. Nyang daya di, I adain shiwa o mi lo, mime di le shiwa o mi lo ti chen la bi. Danegong dwaya o mi, bu bian di sate ma la nebu de dwe, danegong dwaya o mi. Nebu da bie miya lo ngo may lai la di mi la nego, nao bian le ji di. Sakala ka tu gao nga oto go piyo ka, brazi tando lampi bi lai di. Yanago obi laisan, nebu tatarabo. Oto mashiro ma, ne mimia bodigo, bodi ladi. Ngale, ditane mira ne, shinji uri met out with suero mabe who scarlet dreamy di. To the dream, Oto gansi bawa sadiro mabe, nebu redu takama matrasabu. Pupwe nune do lemya bonsha jemashi an. Le aim above a midi akama. Minsa jogo makain sabu. Jeku. Le o de zina. Ni o de zigo de manga. Ni bure duin toane yabi. Ni palaye. Chetan so shrele yet sa long laye. Ludu kendo kanaya kayi jandre. De lolo toan laye. Lolong chonjong e sisi ni gayabi now. Jeku a chedo yoke di mama jadi. Atalana mute majanai who tinga be now. Each edu yala di mamma jadi. Look at the lila loga, and now meow bet the codri. Bola di ten dangly to codi. Leave we lingy sinaga, moon lingy piena gaby. Dugabali go tanka dwabi. Lonjo isn't the jamiungalima. Dugo taito pialibi. Canaya a little luendwa au. They sound dwa gaby. Yang dia di shima shiba de ilo. Imo nine ye adu, Yang Dayadi, Pule, Jessie, Dwagavilo. Scarlet di, Che Gone di Mingo, Jampian do ye, Maldi, the Juju Mido, Leve Miaga, a yam moody ne de ye de ye, Duro go, Lo yan carp yene di. Lin ye lia she e, Sinsa Niji, Pio Biodrin, Legui Miado O Miadi. Senso nyin da ni jadi. Nyin da day say lun da pien scarlet sen yu jow ladi. Tony ga duro pia la gaya di yare madam ya. Ji san yari barawa. Lu du hala hele.
Migo kawanai nuiga ati de, Milang juan zha di apyan asi miya go, Sanari saong ni cha di po. Ishu ke miya chan sakala po yue chao da di, Mane nyangre ka atashi di lu tiyao ma matuya di, Tari san da kao ma bi matuya di, Lu te kao miya miin te kao miya, La te kao miya go da, Lambe duin tui ke ya ee, Popwa ga yin me ji miya o na ye, Toya dui tashi tadawa su yue, Tekumya matuya de. O gwenye di nwa o dango majaya. Nga mi da mashi. Le tai da pien tiyo lo da mien majaya. Che cha ne di turu mien kwa dan kache che. Kali nge yi ngu dan te te. Yi yi ya miya da. Te se che ngu piu kwenye di. To tao shu ken di. Chao siya ala go sao ne di. Te nge zo piya mi nao song duen. La pa nye da dwa di. จ้าเวียนโนยาตอมีเกณฑ์เดียวอีเมียนาเนตูดีหูสกาเลจ้าจ้าเพียงจุ้ยมีดีตะขาก้าตูเล่เกียร์ตัวมียาดีตะเสดเดียตัวจีพี่เนลี่มีเทียจงปารูตะไวไตเปิดวีทางบ่าวมียาสวาจ้าซงเกียร์จ้าดีมะฮู้ล่ะเล่าช้าเจมสีดีตีเวียมียาจ้ามาช้าจ้าลาดีซีซานเนจีเปียเปียไม่ไม่เอากาโตอุดเดมาตะเสดเดียทางบ่าวมียาสวาดี ตัวนี้นี่มีนี่รู้เรื่องสิ่งที่เมื่อลงจีมาพี่ตุ้งเล่โอเคเลยกูจีนี่จ้าเลยมีเมเมย์เมเมย์สกาเลตตูดูโซมีดีเมเมย์เนี่ยตัวเชนลาบีแกงกางเวียนยันตายาดีนักกูปกติอาจารย์มาพี่มาซีชินี่เดลี่ตอนนั้นมาเป็นเดียร์มียาจ้ากามาวยเอเนียบีเมเมย์อีจีน่าต้องมีนาโกมีไลยาดีโซลีอาจารย์หูดีมียาโก เพื่อชาเป็นมิเมเมเลนุนุนยันยังโง่กายลายยาเลยมิเมอีเยงกวนจ้าดูป้าเอทาลายยาเลยสกาเลอาชีบีลอยามีอโลโกมิเมตีดีมิเมตีมิลานิโรตามิโกเลอเตคามิมโหตเสตเยอาลงโกมังทูเปลเลมีตัวยาจุยมิเมกะนามจันพิเนบีชิมาชิวาอมิลามโซนายสกาเลกะมิเดมาโกตเชยยายดี เมียนมาเยาว์มาพี่มีอีหลังอุตเนกงตลุลุลายาดีมาเป็นแม่ลาวีมาจามีมาลารอมีจะทราบยังลูกกันอะไรด้วยตัวรถอูรีตาพี่นี่รอมีเอาเพียงเนี่ยดีเลยมีอาพี่สจูโกคัดเจนิสโซกาจูเข้าเพียงมีงูใหญ่ดีกางกางไม่ใหญ่นายและเพียงหน่วยเอาลาวีเต้อันเซเซไม่มาเดียวไม่กินซากลิงเงี้ยเดือดซาลาวเนี่ยดีตู้เย็นด้วยกันเลย ไทยแลนด์ตรงลงในที่กบลีตั้งเอามาเลี้ยงตัวอาลงตัวอากูนี่ใจยาดีตัวอุสามุโกไล่นาเนี่ยใจยาดีตัวก็เอาจีเทงอาอากูจะจีไล่ลาใจยาดีอีตัวมีอาลงโกตัวปกติเด็กเลี้ยบอดเวนทันลายาดีมาเลี้ยลาบีย่างตายาอีเจงเวนไม่เมียเจงเวนเนี่ยตัวยังมีอยากบีอีเวนตัวอุโมโกชาไล่เจลาบี ปีแม่นวันนี้ในดีมีงาเจ้าเป็นมียาใหญ่สามีมีสวยสวยต้องเบียดเจ้ามาพิวรอเชื่อกูจะอยู่สวยงาตลอดโลกตัวนี้ดีเจ้าต้องหัวแต่เนื้อไม่เลี้ยงใช้ตัวกาเลี้ยเจ้าเราไม่รอที่ยาดีเนื้อเวียนผิวพิ้วด้วยป้าไหนน่าดูกันลาดีเลี้ยงกุยตะกุยกูกุยไล่ดีด้วยปีที่อาบอดูยาวลาดียันตายาดูจะไม่ได้ลูรอดีมาเกินดอกยาโรอัสซ่า ยาเขยโกมีอาบีเอ็งว่าดูเวนดีนั่นเถอะวัดจะจับเองเอาตัวมียาเขียนสกาลกาสกุสเวียยาลายดีมองยี่ยี่เรื่อยวัดจะจับเองเอามียาจามาตัวเองไปดูแลจีดีแต่เอ็งลงมองไปเลยอะมียาสุยเล่ละมามาด้วยอะอามาอุนเรื่อยอาศัยจีไรตัวอากาแต่เนี่ยลงตัวมียาเขียนตัวมียาเขียนมีอาดีมีหลังจวนนาตัวเอ็งว่า โมนี่ดีมีกูเข้าหน้าจีนได้เอ็งไปเรียนเป้าหมายก็มองไม่เลยแกนี่ดีมีลงจีนงานในตัวนี้ดีเอ็งเชนโอสกาลก็เอเยสุยเอโอคอดีเอ็งเชนโอไม่ใช่บุลาประเดี๋ยวเจ้าเจ้าเพียงตัวก็เล็กกว่าดีหลังจีไลดีขาดเวมีลงพิมพ์มีแสงพิมพ์ในดีโอคอมันนี่นี่มามาลีประเดี๋ยวแดงก็ตรงนี้ดี อาเทมาประตูชิมาไม่ดีเป็นว่าชิมาไม่ดีฮอกดาเวสกาเลตุยดีฮอกดาเวโดจ่าที่เป็นลูกเจ้าอยากทั่วลามาเพียง
ကလကစကြောဖြင့်ခောက်ရိုက်ကမြင်းကိုမောင်းသည်မကင်တော့အိမ်ကိုမြင်လိုက်ရသဖြင့်စကားလက်အားရှိလာသည်သူမြင်ခဲ့ရသည့်ရာရဲများကဲ့သို့မကင်တော်၏အင်္ဂလီကလည်းမီးလောင်ကျွမ်းပျက်စီးလျက်လူသူကင်းရှင်းလျက်မြိုင်သားရသည်မိုင်ဝက်ကန်သာဝေတော်သည်စစ်လန်းတဲ့တဲ့ကြာနေသည့်မြိုင်သားရသည်လည်း ပြပုံးအတိဖြစ်နေပြီလို့မဆိုနိုင်မင်းနဲ့နေသည့်နေရာများနှင့်ကြယ်မြင်လာမည်ဖြစ်နေသည့်ခေါင်မိုးတို့ကိုတွေ့ရတော်မီလို့ဖေဖေမေမေနှင့်ညီမနှစ်ယောက်ကရှိမှရှိမှအုံးမီလို့ကြီးတော်ရောကပ်လီကြုံရောရှိမှရှိကြပါသေးလို့နေရာတကတုတ်တန်တစားပြင်လို့တိတ်ဆိတ်နေတော်မီလို့မိမိသည်မိတို့စယူပေါက်လာခဲ့မီလေတနည်းဤဒီကိုအဆကမစင်းစားခဲ့သလို့ မီလာနီတို့သားအမိကိုအဘဲကြောင့်ခေါ်ရသည်တနေကုန်နေဘူးဆက်ကားတဲ့တွင်လဲဟုတ်တစည်းဖြင့်တလုံလုံလာပြီးမှလူသူကင်းမဲ့သည့်မြိုင်သားရာတွင်လာတင်ရသည့်ထက်အတလနာတွင်တင်ရသည်ကပုံမကောင်းပါသလုံးတို့ရာတွင်အရှလီကမီလာနီကိုတုထံအပ်ခဲ့သည်ကြိရှုဆောင်ရှောင်ရန်မာခဲ့သည်နောက်ဆုံးမခွဲမီအရှလီနန်းသွားသည့်နေ့ကိုစကားလက်တသက်တွင်မေ့နိုင်တော်မူမဟုတ် မီလာနီကိုစောင့်ရှောက်ရန်အရှလီကိုဂရိပေးခဲ့သည်မဟုတ်လားမိမိသည်အဘယ်ကြောင့်များဤဂရိကိုပေးခဲ့ရသနည်းပင်မနေသည့်ကြားကပင်စကားလက်မီလာနီကိုမုန်းနေသည်တအီအီငိုနေသည့်သူ့ကလေးလေးကိုမုန်းသည်တို့ရတွင်ဂရိပေးခဲ့သည့်နောက်တွင်မီလာနီတို့သားအမိကိုသူတာဝန်ယူရတော်မီပရက်ဇီနက်ဝေကလေးကိုတာဝန်ယူရတဲ့ကဲ့သို့တာဝန်ယူရတော်မီသူအားရှိသမျှ အသက်ရှူနေသည့်သမျှသူတို့ကိုကာကွယ်ရတော်မီသူတို့သားအမိကိုအတလနာတွင်ထားပစ်ခဲ့မည်ဆိုကဖြစ်နိုင်သည်စေယုံတွင်ထိုးတင်ပစ်ခဲ့မည်ဆိုကဖြစ်နိုင်သည်ပစ်ထားခဲ့မည်ဆိုကဖြစ်နိုင်သည်တို့ရတွင်ဤသို့လုပ်ခဲ့မည်ဆိုကအရှလီကိုဤဘဝတွင်၎င်းနောင်ဘဝတမန်တော်တွင်၎င်းမျက်နှာချင်းဆိုင်ရတော်မီမဟုတ်သူ့မယားနှင့်ကလေးငယ်ကိုတစိမ့်တရံတို့အလဲတွင်ပစ်ထားခဲ့သည်ဟုပြောရဲမည်မဟ
ยังคู่อาจารย์ด้วยอาศัยเรียนที่ยาวมีดีเนียดูยาวเนี่ยบินิอาตาชีวาเดียร์ล่ะเจ้าจงอาจารย์สังเกตุเห็นสิ่งที่สูงเลยตัวบทที่มายาวเดียร์ล่ะเจ้าจีโอกาเพียงกลัวงาอาจารย์บินเนตตามยานี่ดูมีจีเอาด้วยอายุสูงเนี่ยบินล่ะแล้วไม่ชอบจงเนี่ยมายุติเย่ชุดชุดมีดังงูจ้าลายาตุเพียงสกัดเล็กยาวเลยไม่จันเล่นมาดี ประเทศก็เล่นจะเอากะกลิ่นเงาไปบีแจมเปียนด้วยเนี่ยดีมิลานิก็อายุเย่ตัวตาโกซานีเวกเลก้าเมียนาโกลาวาเปียโอกาโกนี่ดีเจ้าล้วนแต่เพียงงูเป็นงูเย่รอตัวเราเล่าไม่ชมหมดเลยมาแต่จวนจวนมีแต่เนี่ยดูความนับเป็นบอลลาบินาแต่เบเบอตางูใจยาดีน้ามาจีบ้าเฮสกาลเลก้าแต่งตรงตรงเพียงเบียดีประเทศเลยยังเจ้าหนีราเว กลิ่นเลยเอามาปีนเอาไหมมิลานีเนี่ยเวกลิ่นเลยแรงกว่ามีแต่ยังประเทศก็จำเป็นด้วยวิวิโกอันนี้ดีสกาเลดีใส่เป้าเพียงแล้วเด็กก็นับวูเจมี่จ้าเป็นงูใหญ่ชาลายดีตัวก็ไรเจ้าเนี่ยเรื่อยๆอีเมลอะไรนะจ้าเพียงนี้ดีก็ใส่ไม่ใช่ไหนเนาะให้กามาท่างาท่ายมีรู้ไหมประเทศก็จะจำเป็นโมกาเล่นเนี่ยจ้ามาเนี่ยแล้วจีไลดีเขาดีน้ามาจีดีก้า อันนี้สาวเบี้ยวน้ามาจีดีก้าตัวก็ถือเล่นน้องมีลมยาพีแต่น้าจะไปจีเนดีน้าจีเนดีเนี่ยจะไปเอาเนดีน้ามาบ้าพี่เนี่ยมันไม่ตีบุใครเอาแต่มีมหัศบุโน้ตันเนื้อที่เนื้อเนื้อลายยังก้าวมาประเทศก็เยอะลายดีไม่เกินดอรุน้ามาที่เนื้อฉันกินไม่ตัวอย่างว่าใจเอาไว้ทั้งตลาดมาไม่ตีได้อันนี้น้ามาก็สวยลายเหรอสกาลก็ขัดตัวตัวเบี้ยวลายดี ก็เลยบอกนุยาราบอกเป็นอะไรอยู่มาเลยมาเลยนัวมาสุรานุยาเป็นแม่ป้ามาต้องนุยารามาเข้าด่าถ้าจะมาพิจารณาบอกเอ้ยนี่ก็นัวมาจังกังกังตีเดนี่จวงเงาชุบเพื่อจะจูจีบนัวมาโกเล่นเอากระสวยแก่มาเลยก็เลยจะมาจวงเงามาเวด้าจ้าลาบอกแต่เทเลสีรันน้ำมันลุ่ยตึงดาราคู่จังเงาบีที่นัวมาจีบาลูมาเลยจะมากันนัวส่วนเจ้าเล่เจ้าเต๋อ สกาลก็เสียใจกับชาก้าอพอวิสงก็เล่นไรดี
Aukan Wissong Ga Sana Da Wissong Lala Gangang Aukan Su Yui Itte Da Jano Di Kazi Gu Piu Ga Che Jin Wai Ya Aukan Gu Chucha Lai Bi La Jai Duin Che Mwa Yi Lin Pi Lai Di I Sana Da Wissong Gu Rappata La Na So Ma Wai La Bi La Sao Bi Jin Pi Di Tonok Apiya Gu Dwa Bien Ga Yui Pi Lai Bi Amwa Lai Pi Aung So Di Tonok Daza Daza Sa Di อีโตเปลี่ยนจุกะชิชิตะจองผิดลาดิตุละตะคูลงปอกเป้ดิไดหารี่กาต้วยรี่ถวนเนบิตั้วนวาจุโกฉีแกจม้ากานวาจอกเดมาลีเยนวานาโกมะแกเยบูจม้ากายากูลีลุเตกัปปะลีมามะหอบูเอ็งเซลุเตกัปปะลีมิวญีกะเบอะเมียวมามะหอบูอายุกัปปะลีมิวเปเปหมอญีโกเวแกรางาโลซออะละกาเป้รอมะอยู่งาละมองรี่อ่องเนลุนุโมซอนิงโกย้ายมิอุมมา ကားလက်စိတ်ဆိုးရမိကိုပင်အားကုန်လာပြီပရက်စီကိုကပ်ပလီအယူဟုရိုင်းရိုင်းဆိုင်ဆိုင်ပြောခဲ့သည်မိမိသားကြားလျင်သူ့ကိုဆူလိုက်မိပရက်စီကမျက်လုံးကလေးကလေးဖြင့်သူ့တခင်မအီမျက်နာကိုကြည့်သည်ထို့နောက်တပည့်ပဲမြင်နေသည့်နွားမကိုကြည့်သည်စကားလက်ကနွားမလောက်အနည်းကြီးသည်ဟုသူမထင်ထို့ကြောင့်လဲပေါ်မှာမစင်မဲလဲနေရန်တိုင်းကိုကင်ထားသည်စကားလက်ကကိုလက်တွင်နာနေသည့်ကြားထဲကလဲပေါ်မှာဆင်းသည် နွားကိုပရစီတာကြောက်သည်မဟုတ်သူလဲကြောက်သည်တဘောကောင်းသည့်နွားမကိုပင်လဲကြောက်သည်တို့ရတွင်အကြောက်ကြီးတွေထဲ၌ဤအကြောက်ကလေးကိုဂယုမဆိုင်နိုင်ကံအားလျော်စွာနွားမော်ကြီးကနွားမကြီးကတဘောကောင်းသည်ဒုက္ခရောက်နေစဉ်လူသားအဖို့ကိုရှာနေဟန်တူသည်စကားလက်အောက်ခံဝတ်စုံမြစ်ချစ်ထားသည့်ဂျိုးကိုဂျိုးတစ်ပတ်တွင်ဆွတ်လိုက်သည့်အခါတွင်အသာအရာပင်လိုက်လာသည်နွားမကိုလဲနောက်မီးတွင်ချီသည်လဲ ရှိလေထိုင်ကုန်သူတက်မီအပြူပင်မလုံးသောကြောင့်လဲကြမီပြုသည်ဖြင့်လဲကိုဖန်းကင်ထားလိုက်ရသည်မီလာနီကမျက်လုံးကိုဖွင့်ကြည့်သည်သူ့ဘေးတွင်ရက်နေသည့်စကားလက်ကိုမြင်သည်၌လေတံကလေးဖြင့်အိမ်ရောက်ပြီလားစကားလက်အိမ်ဆိုသည့်စကားလုံးကိုကြားသည့်တွင်စကားလက်မျက်လုံးမှာပူနေသည့်မျက်ရည်တွင်စီးဆင်းလာကြသည်အိမ်မီလာနီသည်အိမ်မရှိမှန်းမသိတော့ ရှုတွေ့ရလင်တွေးခောင်းပြဖြစ်နေသည့်ခန္ဓာရကြီးတဲ့သူတို့ရောက်နေသည်ကိုမသိတော့ဟင်းမရောက်သေးဘူးစကားလက်ကအတက်နိုင်ဆုံးချိုသားစွာပြောသည်ရောက်တော့မှာပါနွားမတကောင်ကိုတွေ့လို့ဆွဲလာတာမီလာနီနဲ့တားလေးအတွက်နှုတ်ညစ်ပေးရမယ်အင်းတားလေးမီလာနီကဒူဒူလေးပြောကသူ့သားစီတို့လက်လန်းသည်တို့ရတွင်မရောက်စကားလက်ကကကကကပြန်ထိုင်ပြီး ဇက်ကိုကောက်ကင်သည်မြင်းကခေါင်းကိုငုံ၍ရက်နေသည်မသွားတော့စကားလက်ကကျင်းဖြင့်တွှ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 ွ
င်းတနားစပွဲအော်လျက်နာကျင်နေသည့်နွားမ၏အော်တန်သည့်စကားလက်၏အာယုံကြောများကိုတစင်းပြက်တိုက်တကယ်သို့ရှိသည်စကားလက်လွတ်ပစ်ခဲ့တော်မူစိတ်ကိုသည်မြိုင်သားရာတွင်လူမရှိတော့လင်ဤနွားမသည်ဘာအသုံးကြတော်မူနည်းသူကလည်းနုညံ့မပေးနိုင်ညှစ်နိုင်၍ညှစ်ပေးလျက်လည်းနာကျင်နေသည့်သူ့နှုတ်အုံကိုလာဆွဲသူမှန်သမျှအားကံပြစ်မိသားဖြစ်သည်တို့ရာတွင်ကောက်လာရသည့်အတူတူလွှတ်မပစ်ခဲ့ခြင်းသူတွင်ဤနွားမမလွဲ၍အခြားပါမရှိတော်မူမဟုတ်ကမှုအတက်ကလေးတစ်ခုသို့ရောက်လာသည်ဤကမှုကလေးကိုကြော်လင်မြိုင်သားရာကိုမြင်ရတော်မူစကားလက်မျက်ရည်တွင်ဝဲလာသည်စိတ်တက်ကြသွားသည်ဤမြင်းသည်ဤကမှုကိုတတ်နိုင်ပွဲမရှိကမှုကမတ်ဆောက်ခြင်းမရှိခက်ပြေပြေလျှောကလေးများသာဖြစ်၏သူ့မြင်းမကြီးနှင့်စီးနေကြဖြစ်၍သူသိသည်ယခုမူသူစိတ်ထဲတွင်ကမားဆောက်ကြီးဟုထင်နေသည်ဤမြင်းသည်ဤဝင်ကိုဆွဲနိုင်မည်မဟုတ်စကားလက်လဲပေါ်မှဆင်းကားရှေ့မှနေ၍ဆွဲသည်ပရစီအောက်စင်းစံဝိတ်ကလေးလဲခေါ်ခဲ့ချီရင်ကြီးလမ်းလျှောက်နိုင်ရင်လဲရှာပစီကလေးကိုမီလာနီဘေးမှထားခဲ့ဝိတ်ကလေးကငိုနေသည်မောင်နဲ့တားကြောက်တယ်ဟုအော်နေသည်မ
Mali, cuma lanshau lu maya bu Mali. Cerang ma panna palu anari jibe. Cuma lu kuga bobo bapa riba. Biro, hei kau ma, tak sekarang maya bu ni ne. Ni mesin ngah suai cabi dia udah tapi keme. Sen aku sen. Brazil kan ni ne di. Lami depan dekat kat tepi ok mau mau maya go jidi. Lebo ma si di ne. Lebo ma si di ne tekai ni riga. Tuo pansuai lai milo hu lani di. Tuya adre mani ye, kalego milani bedu cha bi lebo ma singa, wai kalego pui cha di. Wai kalega ngoye, prazi anaka ne di. Tai ao lo za he, nga ma cha che mu, skala ga shi ma mienza go suay yin pyo di. Di ma ta ta, xiao cha ma ho wula, babi lo ngua ra le mungo ne te, no mo ye mime ya mi le me. Lama bau ma cakap dalam orang, kalau time ini, kalau esok dia ma bawa le atau macam, ngoye luji go, anak saya bepo dah yadi, amiran show di, amiran ayu ya kan jadi, payah kini abai jauh kalau rego, panjang kayak ni harus kalau saya susu biar tuh ni mesti, pemain yadi acer tuh perasi naudo malai nai lai nai, dia lai ni di tu dale go, mata nai no, tu go mui yadi pih, wahyi sedi. Cara itu mai lelaki kami dihut, sesuatu yang terjadi. Malay, Brazil kan sekarang ini lagi langsir di. Yang dah yang tua lalu mampir buatnya. Kulang soye, betul mah si malay mahu dua bu. Tengen tengok ni mah, negu gama sejatan yang pilih ni ada aje. Tu sekarang sekarang dua buat tua di. Kau mah, nampai masih nama masih mampir sana. Wekleu ngah biza, nanti mah yang ni ye ke malay ke ne. Malu bahne malai caw pawi, tapi ente sekarang memihane. Ingat nenek kali tuan edi, nangui ka tulah bodo layai di. Tu sejat duit, rapat lani aduh sobu di, tercen dapat entazago, tua mayadi. Macaroh bahu hu, tu sejat duit sobi di, kemudian yadi akar duit yang daya ka. วัดเจ้าเป็นจีมีอาโก้แล้วมีนี่อาบีมองยี่ดีกางเกงนอกกันด้วยแม่แม่ยี่ยี่ปอนี่จ้าดีมีอาบีล้อหูสกัลเล่แล้วจีดีมีอาไม่ใช่จ้ารู้ทีเนี่ยตัวกงจ้าบีทีเนี่ยหูสกัลโซมีดีตัวยี่เนี่ยด้วยเคสเวทาดีเนี่ยลีนี่ดีสกัลล่ะก็ไม่ว่าดูกุยเวลาดีแล้วมองด้วยโมนี่ดีตั้งแต่มาเป็นมีอา การเช่นเช่นในตะเพียงยาตะกาวมาลูมองไปในดีตะเป็นน่ะมองดูเรามาแล้วอยู่อายุจีดีย้ายตายาก็เอาใจผิวโกแต่ก็สวามันเนียวานในดีเองจะยาวไปตู้ด้วยตาดีในยามผิวเรคันสีตะเพียเพียลุ่นในดีเป็นเทมาดีวันนั้นเจเจเรชิมาชิบาเดียโลมาเกิดดอลูมาเกิดดอลูเอโลพี่เนวิโล วิวามาเอโดเวนดีแลนดีตุสัยจวนไม่มองมีอาสวาชีนีดีหูเทียเอแล้วมาสวยลายดีมีงาเลยแต่เพียบีนีลายดีตุมีลมยากะอามาดูเดือดเวออาศัยอยู่แลนดีดีเอโมโกมีอาบีอาจจะอาศัยชีวมียาห้องมาห้องบ้านเราไม่เพียงไรสิสูดีมาดีดูโกมาฉันตามาบีมีตายากูเลยฉันตาเบี้ยมีมาห้อง อันนี้ง่ายเดียวสักแค่ดีย้ายตายาเล็กขนาดมีมาห้องสิ่งที่ย้ายตายาโก้ช่างกวนตัวมีมาห้องเสียยิ่งมองมองเก่าจังตระเอซ่าองค์มีอะไรมีงูขัดตัวสวยเลยอามาเอาหน่วยจุ่ยเอาใจผิวจีบอลาบีย้ายตายาอากาศมันก็ดีสิ่งนี้ดีเอียบีสกาเลดีจะจูบจิตชะกับยีลาดีเอาเนี่ยผิวจีโก้ และเพียงที่ยังคงเป้าปีลาดีเอเชียวันนั้นเราทัวร์ลาดีแต่ดันตะคุโก้เขาว่าว่ามีอะไรย้ายตายาด้วยลูซี่เดดีลูตูมาเข้มแข็งดีพี่เอาลงตะเพียงออมีพี่ดีตัวยาด้วยแต่งาเลี้ยงเจ้าเนี่ยด้วยพี่เอาตัวเองเอ็งยี่ก็ไม่มองใจใส่ลงดีทุกเดือนงาเลี้ยงชาเจมิชิตัวก็เลี้ยงมาขอมีดูนี่ย้ายตายาดีอากาศปกติจะเนี่ยเดดีได้ สิ่งเดิมที่เคยดีเป็นเช่นนี้ดูได้เสียอยู่จังเสียกาวนี้ดี
妹妹的人家老乡来的，土地人的妈妈妈妈边，爱心里家都特别别心来的。佩佩，是刚来个阿呀巴呀考来的，考你的考呀的，佩佩嘛后把一老虎当的呀骗你的，特米里是刚来里变拉维里，佩佩个都成小来的。爱因杨元玉蓝小兔的街道，这的八个当当的只有代言，阿哪要来的对？斯卡勒古塞吉耶，叫你的，格西古米拉亚的那片的，勒古塞约斯卡勒不空无改的，都勒个懂你的。超伊妈妈勒努拉个，格样格的片的那些的，但咪，皮皮个今年月考的，头脑得谁多的？佩佩的，卢欧吉的要的拍片的呗，阿贝讲的。佩佩不哭啊，该你的。爷爷庙你阿的都庙拿包瑞，只见阿佩佩一看阿刚进吃了钱，得叫阿钱都没时间了。都庙老母塞进你的佩佩庙老庙转来，为个来一庙老庙转转阿的早上太阳的阿只庙过大，转阿罗的。佩佩的卢欧吉的要撇大呗，假大呗。阿庙阿庙没得到阿叫庙收的，阿毛主人嘛空转拉个。Scarlet go pancho tadi ne tia e. Scarlet di ye yue, pepe go suicide di. Mego mia swadi, ye ji de kedo, shandala ga nakan a yaldrin yetanidi. Lemo ma de e ni tango jayadi, pepe ga a yue lanti di. Milani ne tukali lili, Scarlet ga to do biodi, dodo mama lare, tami ego cola gera.佩佩个走了个票来比，不看我变么的，来时都小大的一卡瑞嘛，爱在那里新旧的的佩佩能够帮得人开爷爷包拉的。米拉尼，我杜马拉，米拉尼他妈没带么乖阿蛋出来的，我杜马米拉尼，他我杜马伊妹，我的家娘阿罗米拉诺阿比，乌吉罗奈尼比罗，米拉尼为了那个一库马的利亚个。Scarlet Lucia Shidigo Lodi. Just so Bandu Piao Dwabi, Milani Nikaling Ego. Aya Gangang Drin Din Bia Omi. Do a drat Lucia, Shimi Logo Loya Omi. Do go Puiko Mapime, Lamashanai Moon. Chitan de Shesha Jaya Bina Kamasan Bama, Mimetan de Kuboladi. Banazuji, Bo, Lega Map Pisinadi. Malay, Malay Pianabi.包个表演我的，斯卡勒都来忙我盘街的，明大爷特色特地大，欧尼也明的，艾米也到人那面路，伊安今年快米阿的佩佩办拿手机包，包伊明伊明个都来包都加拉的，马里变拉维诺，万达来的马里耶，布西卡勒包个万达阿呀努色的，维格里个银个的片的啥啥伊找你的。干了个什么的？来宝妈，米拉尼的格里里巴拉来包伊。米拉尼个大伯比艾莫丁比巴拉。干了看呢，格也看呢，马塔。布拉西格里呢，维格里个艾尼可多。维格里个来伊带来哦。吉罗要包，吉罗可比什么哦？他看蚂蚁一旦要包的，来哪都格拉个，来哪被个三婆呢的。都哪一包面说来来拉开的？来宝妈不会有对米拉尼个，这恩恩你奈的，米拉尼的，包个他妈的连忙抱住小大姨，都讲个格里条姨讲路，包个因为这啥米奈的，不是个格里个个不个，为格里个连忙甩过个皮呢，那么得来大姨，斯卡勒伊对穿奈的连忙个，佩佩勒个来生奈的，阿老你讲奈皮呢佩佩。你们两个能来查你爸呗？得谁多的？得谁见奶奶？这个龙片包皮样，可开的一堆肉包拉家的。斯卡勒那看妈妈出爷，妈出爷，这堆狗的吃的吃没有家的来，来找的窟窿瞧你的。明大爷得谁来接你？阿伯找你？伊的一堆找了，都是一堆堆没奶的没公公。阿皮皮来的呢，皮皮个傻表姨，妹妹妹咯，
Pepe ga jen ne di. Hau de mimi yo. Mimi mi mene ga we so ne. Pepe le ma wo din cha swa so gai nga. Jen bien me mao di kama zang ji de tu lai la ke di. Me mao ne di dai. Tu se go tu ti de lo. Kama zang ji go scarlet ti ne di. Jo mi mimi ji ru ni kala tai mia. Hala hin le pti ne di tana si. Chiran shi shi ne piro ji. Sa ti do go shang gwe la ke di. Ainaubat mimi tai ni ja siyen tu ni ja akangali de tu. Alu lu yao dwa di. Tuwe la liye mimi di. Siyen tu ni ama ngatang da kalang wu cha ka. Tu gu mo ji me. Sao no gu pan. Pan pao na ta na ta ten ten pien. Tu gu si ju me. Pepe piyo di tai mimi te di hu skala me yong ji. Pepe ka tkho ne ta piyo da di chitu yue lu. Mimi mene ka sou ne hu tpua pua piyo ne di tai. Skala me yong ji. Ku pa ma turu cha cha makan za ya di atwa tu sa ne di. Chirao duin. Tanche jen ka da di ne shi do pe man jen. Du tu sa sa to ang pe man jen nu ka lue li. Pa ma makan za ya. Mimi jango nang ma sen za ro mi. Shiku mu mimi gu kao ne ma kana pe ta ya o mi. Tu mo ho li le pepe lu le cha toa ka. Wek li lu tu sa za ngu yo na shi ro di. Poka li ga ma sen la ka skala ani do kato to yao la di. Mimong na do ka la di. A emi la to tatawa da kao ne tu di. Mimatru mu la pok. Papi lu amang jire ma ni ja ra le. Piao nai ni yuke za ma. Piao nai ni a lo turu yu da ja re ma li. E ma pisi le ba li sha ya ang ta tai me jang e re. Da rong toro do ne bi. Jiro ga wa si re. A wit dui se mi to mi sui le no go piu zu ya re. Da bin jan ne piao nai me yuke ba. Mimi kangli le yu la ke. Po ka tamin sa ka ne do win da di. Skala ka nao ka kangli le do san win la ke ka. Thai gong duin thai ja yi. Pepe le ma ngô sop ta se. Pepe le miya ka. A go ya sha ne di ne piyo pa ne di. Alo nghe yue tu miya ne. Alo o men tu miya yi le miya duin da. I adwe miyo go khan za ya di. Pepe. Pepe tai o sha twa vi no. Pepe tai o twa sha vi. Tai cha twa sha vi. Scarlet dreamy ga pepe go ma piu su ya le jin hu sai ma kaung phit twa di pao ga tawat da chan daw di phiao nai go pagan mya ta che paw twin tin ywe thon la di mi yaung di akhan chin gale de do yin yai phya ja la ai akhan gale di atat pyan wen la di tu ro thai ni di thai go ahaung ni me me thai le shi di naw mi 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 ne gale thai sa ye di zawe ji sa ywet twi tu nya ne tu akan lai the da di kho ain pao sa the go Mimi layi lala pien yi ta di sa yue miya. Hao nuan ni di jang kien ko zon. To ya miya alo yakin ka ni ba ma ma cha na. Mimi diak ma shi ro chen na kwa cha di. Lai mo net sao no gu pa mao to gu. A miya sao yue yako mui ti ti li ao ma. Cho ta di a ji pien chi da to mimi diak ga mu ma shi ro. Dan ya na na tuku jang tong dwa do a jor ku di. Pien yue na la ta ke du ska let na long da dwe na jen la di. Ina jie mu gu skala yaku makha nai di. Shibu wa tshau lu na jien ya o mi. Yaku mu na jien di dango makha nai di. Pepe hi wa tain ne di miya na gu skala ji di. Pepe mousai meye di gu. Tuta da duin ida jien na miya phu de di. Taka ga pi pao nge di pepe ba duin. Mui yao mousai mui ngu duru pao ne ja di. Pao ga piao nai gu. Kongbo du dun ten bi. Tu ana la thai di. Pao di kwe de gong da pi lien. No di go tu pao mo te me yu ya jena zwa putta khan le mi thin di. Po, Scarlet do zi ma kapli re palao shi di le. Chong ye, jiro ye, delisi ye, tong yao pe chano ra po. Jiro ne delisi ga, ma le ni ma re go piu su ya re. Tong yao da chano di, jike ngha ta ya shi di. Scarlet ga kao mo ayu ye mo di. Ata ma dong ao thain pyo ya le mi do ya duin. Tamen thain siya malo. Jiruan sichi go matwe kaya di ne tu atani. Ti chi nyein tani di. Bo, skala saare. Pa sa siya si le. Mashiro u maali. Turu akong yu dwa jawi. Chane ma yo. Chane ma le ma chano u. Turu mienu yo chane lu ta jara. Kazon u kienu yo.
Bao yi miyana duin jen na di abyong po la di. Palo pina ure ro si ne ma li. Palo pina ure go yanku yi po sa li me tina. Dikong ni palo pina ugo mamiyan buro masa are amye dwe lo tiyan biro. La twa ka ni vi skala du twa tu vi piyo viva la. Piyang buro suro ve ru chadu go. Paa ma ma shiro bu ma li ye. Turo miyemo ga sin sin jen dwe di miya chakko ta sa piyata ve. Turo. Turo so di skala unga mako nai no bilo. Turo lo ta miya rega le mako nai no bilo. Luta yon mi shu yon bhi aame ya ro bilo. Turo lu yap cha sikhe di ne miya dwi. Amyo ta mi miya kali miya kapli miya go. Anga nga apya pya tha ke ro milo. Pandi nane ro shire ma li. Jiro miya jire miya bhi wata ra. Chow turo di ne ta ne lo pandi ve sa ni ya re. Ke twa yu chi kasan ugo nao ma tu bo. Poi, skala nene muya ye pini re. Aya kane ma aya chogri bali mashi ula. Si iya chobhi pi po. Amali ma pio wa nero, aya kengara turu patama zongwene niya ve. Sa lang chin aye pia chin pe manjin uja, skala muya ye pi ka ogli sa la di. Yintai, nita. Sabwe chira gu lang kain la ya I. Aya chura mashi ro bu re. Scarlet Gany di, Aya cane drin sitane di palemiago miaone di. Sabibi alma what the chassi gene pepe milk garret yonza a yako. Bo e namando mianadri, a pion yon tan laviandi. Nitta di a pion, china di a pion. Maliga le te mamirago. Don't let a ray a yassi giguro, a maya dabe. Dabi met yonza a yaka pe, gomale, malie. Saint Ara le, the nilo shibi, pima bo. Bengli repair tau lo kao ma mle. Kapli so di lumyo ga. Thong di hu skala dwe mi di. Mame bane mi di akha ma thong ma pyo. To dai, yanki ro ga turo go chon apshi ma lumi hu so ni cha de di. Skala ni pibe dwa do. Kao ma re. Ke si go toa po be ba. Pangwa na lo ye ta cha ye. Puri na ye yu ge. Skala aya cho po me. Skala aya cho pao me. Pong yi miya naga jina po miya. Nyang ta ya ma ta cha ma shira palao cha vi le. Puri na ke le yanggi miya nui akong sa lo tata piyao mi. Turo miya nui jao miya tao ma shiro bu. La biya mi turo so di zaka. Naut ka turo hu piyo le ska le obje lai mi ro mi. Isa kalo ngo nauta ma cha jino. Ke ta lao tao shi la ra piyao sa ya pe twa yu ro. Di a taing tau piya me. O po yi khana khana. Skala kai dia si de re. Skala ma mien de gaun ne nama de gaun pa la re. Nama go nu nye pi ba. Piro mien go piu bi yi dai lai ba. Nama go ro jiro ve nu nye kai lai. Tani ya ya ma chi da ba lo. Milani ya kalili o nu tae o ma. Pa ma ma tae ya de bu. Mama go rai. Pao ka ma wu me ye piu di. Milani ga nu ma tra bu. Mimi da iz ga miu piu tan cha le mu le le mi te di. Kaisa mishi wu ma le, dilisi tai le me, dilisi le kaliya lo, na yao tai nai ma re. O, da bhiyan po le, kali diya ophe phe bhi bho. Kali, phayata ke ni kali rwe go, abhe jang phanzen kaya da ni. Maho, phayata ke nga phanzen je maho, lure ka mwe jen phe di. Ho de ma le, yao cha le me me wa waji. Ke, dilisi yo dwa kho ji. Swili no go skala ji lai me. Milani ya kalili go no tai bi milani lo ra re lo bhe lai pa lo pyo. Jiro uro nwama go no nye bi. Mien go zhao ne tuin bu. Turo ga mien zhao mta bu ma li ye. Turo ga mien zhao mo pya bi tien sai bi de. Di ma po, turo lo da re skala go nao ta ma pyo ba nero. Dilisi go ra toa pyo ji. Piro aya si po bi kasong u du bhe ba. Mi ma me shi be bende lo tu ma le ma li. Tinsane mibo vi du bo. Tinle mishiro bu ma li tu ro. Do vi pietilu du twa mien mien twa du ji. Skala ka atan bia bian bio da bian. Bo kato do twa twa di. Pepe ni tu ro niyao de da jani. Pepe ka. Skala ka pepe paungo atabu be di. Dekha ka chwa twa ro taung ten sutra ne di paungna pa di. Pio pa shong twa ne di go tati piu mi e. Pepe gu lo. Yiri yang dang pinnidi go piang an lo ya omi. Mimi e jang o meywe ma piate. Tu
Tu go rai khan ai shi jen jia ma me ya ro mi. Nyai ta ya go ro ba bi lo mi ma shu ra le. Pepe ga ma cha da lo tu mian na go sai ji ne yi. Scarlet ta me di. In, Pepe ga sa ga long sha ne di. Di ai ngo ta na chou lo da ra go. Di ai ma ho la. Mi mi shi do ai ji di. Nyin nuan ya le bi hu. Scarlet sai ma kaung phit twa di. Mimi Niketo A. Keto A. Keto A. Ti Wei. Scarlet Amyat no Tadi. Hode the me. Dima Tanajo Lugwajare. Chantabak and what the Chamiango Misho Biro. Thuru Dibago Gula Gejarabe. Dabi me India Ruhani Duara Mashi Jarawabu. Makongo Yoni Babi. Dajan Thuru Drele Sebuziaro Muluabu. Dame Pibiaro Makongo Pianche Miabu. Swilino Nima Niogale Take Ane. Mimi Ale Arele Sura Mapito Huli. Couple Regale Pivero Larry Larry, you be trapped jare. Tom a beer lu solo. Giro ye pogget, delicia, toya bejane. Ni amaya, Mimi a pivia jangere. Oh, hobby. Mimi jungle, pivita ma, me mapie. The child jang million, Kaisamashi. Mimi a canadrain, bojo shaming or I turn out a pie. A thong pubadi sovala. Tonago. Yangiriga, Italian would think more Jombaro Bago Tatwajare. Changani Tala like the Nere Yangirim Hobu. A meowdio, meanio. Through Lara Pibiga, and she sing wing or tredre. Pibia ye dabe, scarlet dreamidi. Pibidi. Do not drink sit the deed to that paladine. Yandurogo, and she do tredre the pin, scarlet go you di. Pibigo di ing up young bivare. Engo Michum lure. Dira pibi ga piang ma pi nai mu shu chin yin chou ko wa shu lai lu pyo de swin lin no nyao yo mimi yo in pi ro yo pibi di mimi ko yin nyu nai saka thit twa tat di dira pibi ga ai ya de ma lu ma ma rin shi de u yang ngan pya phit ni de shwe yin te ma bo lu pyo de khmyar ro shu chin di atai shu ja chou do wa shu ja phe ma pi nai mu lu pyo de nyai ta ya ga ma khwa nai Pippi a dandy, then went wadi. Any other bellego genie the pin, scarlet nale lady. Pippi in our dream. I read a mule dari winning she di mahola. Durone taya, toya ya, saibu ya. Dad the middle go, mimu a miago. Som jemmy asa. At that day can ye tie dwaja di. I read lumure winning she di mahola. Engo misho jenye, every lumama a mule the meat on your gula misho dwaja. Jodo garo pay my baby wool of yore. Sibolia lugangle de ke luji lugang. Yangiga luji lugang pitrela pebe. How dare luji lugang? Mienet da bi canajaro. Siawin boji di al colare. Siawin at sileno neago gibere. The meme me go yo. Tabi yangi gang with through a canego pebe wingwin burebo. Siawin ma bain bare, pebe ruma pa mamashu. Yima neago eri siawin gera. Swillings on your twitch of yellow twitch and navy. See how we got the ball like gown, eh? Do what tea ain't my lumomari she is ra, as he ain't can look. Pepero ain't on me, Mishura. Down at you go, pojo diaw ye. Do let a gaburi, a piang me young pinjare. Pepero a gang alway, jet a canary gono, throne near away. Piro sitaria. Pepegas a gabio adigo, mordi ne yeti. Most ain't wing on deep bounty, the maidy. Shimba bodo, jane e. Lebin Zaunui, a ye donui, a ye ye tani di. Are you it, Sakago, Sapiodi? Ain't not do I ma a gon through jibe, wagin a mile, pyongin a mile, nanny rabe. Such a dema, so ye let, oh, pya nanny rabe. Shout den yaga, Sakam me bony, pull like jarra lemonabu. Chance you lemonia, whom yin zang yos a bejio, a colompia be me saipida. Noa mari, what do it, jetule, a gon tassarabe. Pippi just in New York, go me. Pippi got to just in Yago, alone tayos in Gidi. Yaku, Mashi Jaro. This is all a go you rave. Pachi gari, debone, brivo gari, but can't quay out. Where's on it, Cayuneo? Bonnet, Giroga, so so see the tame me what I jarre. She drin a charare to my yet, Pippi on Gongomati Babu. Pippi a tanga, don't laddy. Digani be type way sapito rave. Jitan Katanri Sura Sunya Nirabe, Yinri Galet Yong Nirabe, Naudo, Chomba Rubaka, Amyotanri Chaya Rabe, Mochonda Lulu, Palulu,
ဆွေလင်းတို့တော်ကြားရတယ်ဖေဖေရဲ့မိုးတွေကလည်းချုံလာကြည်လားလို့တော့ခဏခဏပြောသေးတယ်မိမိကအိမ်မှာဌာနချုပ်လာခွင့်သာတည်သွားသလားဟင်ဘာမှမတည်သွားဘူးအော်တော်သေးတာပေါ့စကားလက်ကပြောသည်မိမိခင်များတည်မသွားသည့်အတွက်ကံကောင်းသည်ဟုဆိုရမည်ဤအကဲဤအိအခမ်းများတဲ့သို့ရန်သူတို့ရောက်နေကြသည်ကိုမိမိတည်မသွားရဂျုံးမာတို့ကအမြောက်တမ်းများကိုမိမိကြားမသွားရ သူနှလုံးသားအိတ်တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းဖြစ်သည့်အီမေကြီးသည်ရှန်ကီရိုဤစစ်ဖက်နှစ်အောက်သို့ရောက်သွားခဲ့ရသည်ကိုမိမိသိမသွားရဖေဖေရောင်သူတို့နဲ့တိတ်မတွေ့ပါဘူးအပေါ်ရက်မှာမိမိနဲ့သမီးတွေအနားပဲနေတာများပါတယ်ဆီယဝင်လေးနဲ့ပဲအများဆုံးတွေ့တယ်ဆီယဝင်လေးကတော့တကယ်သဘောကောင်းရှာပါတယ်တန်ရာရလာတဲ့စစ်သားတွေကိုတနေ့ကုန်ကုပီးရင်ပေါက်လာပြီသူတို့ကအနားမှာပဲနေတယ်ဆေးတွေတောင်ပေးခဲ့သေ
be man can lono agon dwabi de. They say dwadi a guy, two mimi, tozing out a lope yani bogo sakala miyadi. Mimi got by main baba piedi die. Nyanda yadu shidimia a logo tankan lodi. A child do read that da ao. Lumama buzuce, a lolo chin sati dogo. Ma aimani, masama dao tankan lodi. Now do throw sit at it to beat a tap piatuani jarabe. Pippi gany da dwaga, tu lam yago, san shani di. The me pian lara, pippi one da laida. Asia singwe wama penetri, poma bao champion ne putto ni dango jaya e. The nasia pana suji pok. A nether winner me soli, panago tobima windy allego. A net lazy alone swam yaga the pian a chimpa navy. Ilo chain gardwe, panato wimok isago, misho jemishi. Boga, booty jout nalongo, gayutasai kailadi. A yak kapinje ananga, muinidi. A yakara amyaji shire malayi. Booty jout bubogleido, manete uare. Yabare, jesuwe boye. Scarlet laga, so nedi, booty jago, layudi. A yapje ananga, scarlet nakam shong ladi. Shop pibi, tata. Scarlaga, booty jaguago, pibi leto tobedi. Shite dadi, booty jago, bok tama layudi. Pippi ga kalli tiyaolo, tu amengu naganga, atama miyang taokchala ee. Skala ga yi lambe di, Pippi ga kaunya ee. Pippi lama kwa go yuye, skala nakhanwen te di, Pippi ga tugo chine di, tabo chaha madu. Amyotami nunu nene lirui, ajabye matao yaabu sura tibara Pippi. Tabi me skala nunu nene maho dobu. Dine nya alo siyaari, lo ya ome. Skala ga kwa go mo ga, ขัดตัวตัวเต้าชาไลดีตู้เลยเจ้าเนี่ยวันใบเดือนเดือนปูดว่าดีตีเด็กเพี้ยนเยี่ยมยาจาลาดีอัตตาเอาก้าน่าจะเจมอบยาดีสกาเล่พี่เป็ดตั้งก้าอาณาดันบาดีเจ้าเอาบีกันเองก้าอีตั้งก้าประมาณต้องเจนจ่ายอาเจนเพี้ยอีตัวลับบีต้องเลยจำเขาเป็นเนี่ยต้องมันเนี่ยมูเนี่ยเลยไหมมูไหมเขาล่ะสกาเล่ก้าอัตตาเอเพี้ยนเยี่ยดีมูรอบาเพี้ยเล่พี่เป็ดสกาเล่มูอ่ะต้องเชนเนี่ย ดารีโกเมดวายก้าวหน้าบ่สกาเล่นับตะขวดเต่าดีตุ้ยจอดเรื่อยอปูดัดดีตะเพียบเยสีเส้นลากาตะโกลงตัวเปลี่ยนวาดีน้องสาวหลับยาใจกลิ่นยาอธิยาวลาดีหน่วยลายดีอปูดัดมีมยาอยาตาชิดานีเอเสนดีตุ้นนั่งลงนาตะโกลงอธิเปลี่ยนงาตะโกลงอาบีลาดีเทียดีเพเปียนากาเสี่ยวเนบองยาดี สกาลก้าเพเป้ดูโกโปก้าเพเป้ชิดีอพยพมีโกพยพย้ายแต่เราเนี่ยตมีมามูบาบูเพเป้เย่เพเป้ตมีแบบมูบามาละแต่เราเนี่ยมูยังย่าส่วนย้ายมาบ่สกาลก้าหน่วยเนี่ยดีมีนาโกพยพย้ายเพเป้เลยเชิงเลยย่าละฮันดูดีสกาลก้าเพเป้โกควักกันดีแกเพเป้ดีตะควัดต่อไล่บ่าวเปลี่ยนเพเป้โกปอดเอียรีปูบีเมสกาลก้าเล่นตัวดีอีสกาก้าเวกลีพยอนิจาสกามิว เพเป้ก็อีโดไม่พอเดมันเลี้ยสายยาวดีตัวยาดเรนเพเป้ก็ตีพิมีบ่มายาแกว่าเพเป้เต้าบ่าเต้าบีเอไอโดเนาะเพเป้น้าบ่รู้บีแต่มียาวบีป้ามาเส้นยังมันเนี่ยเนาะแกเต้าบ่าวเพเป้เพเป้ก็ตู้สกาโกน้าทางดีสกาลก้าเพเป้ใจยาเรตุเลชูยุสเวดีปอกเก๋ปอกาจะเพะบุดีจาโกกายุจะเพะเพเป้ก็สเวดีสกาลก้าพยาวนายโกเก้าไก่ดี Turo Tongyao di Memao Nedi Kansao Nedwin Kapyebye Shao Laga
ตั้งแต่จู่ลีก้าอาจารย์เพื่อนๆกันตัวตะเคียจ้าดีสิลีเนี่ยการเรียนก็กระเด็นตะลุ่มหมดเลยนี่ตัวลุ่มเลยนี่จ้าดีวัสดุก็เป็นการเรียนเท่ากับวิกฤตชีวิตมีทุนนัดเพียงตะแคงลงหย่อนเลยดีแต่ก้าก็พูดยังไม่ไหวดีประเดี๋ยวมาดูไปตาเพียงลุ่มมาเนี่ยวัสดุนั้นสาดีรู้หมดเลยดีสกาเลตยังยังพิลาดี ลูกมาแกนเนี่ยด้วยเลี้ยงอะไรมาแข่งยาหูเสียวไม่มีก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนใจมีตัวอย่างด้วยตัวใดอีใดเนี่ยเลี้ยงแต่ยาเลี้ยมีหูสกัดเลยเช่นดีประเดี๋ยวมาตัวมาโก้เพื่อนดีวันเดียวจะอยู่นั่นเนี่ยมีนั่นเต็มลาดีตัวอย่างด้วยเป็นงาเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยแค่เนี่ยด้วยแต่ยังเป็นบางมีอาสาลังไปเนี่ยดีอันนั้นแต่มีก็เปลี่ยนเอาไม่ได้ไหนสุดเลยเนี่ยการเรียนเนี่ยจะลงเป็นช่วงอ่ะพี่เป้พี่ว่าพี่เนี่ยจะดีก้าวก้
ည်သူတို့အိတ်နေသည့်ကရင်ကြီးတွင်ရခင်ကသူတို့နှစ်ယောက်တူထူနေကြစကားပြောနေကြအခန်းနောက်တွင်ကရင်တစ်လုံးရှိသည်ခြေထောက်နှင့်ကရင်ခေါင်းရင်းတွင်ပန်းຫນွယ်တွေထွင်လာသည့်ပြင်သစ်ပုံစံကရင်ကြီးဖြစ်၏ဆာဗနာမမေမေတည်လာခြင်းချင်းဖြစ်သည်ဤကရင်တွင်မေမေအိတ်နေကြစကားလက်ကသူတို့နှစ်ယောက်ဘေးတွင်ထိုင်ပြီးခန့်ငယ်ငယ်ကြည့်နေသည်အစာမရှိသည့်အတွက်ကျောင်းဆံအရက်ကတကူးဆဆပြူနေပြီတခါတည်းတွင်သူညီမနှစ်ယောက်သည်အဝေးကြီးတွင်ရောက်နေကပစ္စည်းတေးသေးလေးတွေဖြစ်နေသည်သူတို့စကားပြောတန်ကပိုးမောအော်တန်လို့အဆက်ဆက်မရှိဖြစ်နေသည်တခါတည်းသူတို့ပမာဏသည်ကြီးထွားလာကသူစီတို့လျှက်စည်းအရှိန်ဖြင့်ပြေးလာကြသည်ထင်ရ၏စကားလက်ပင်မလာပြီးလှဲကြကရက်ပေါင်းများစွာအိပ်ပစ်လိုက်ခြင်းသည်လဲချ၍အိပ်ပျော်ပြီးနောက်အိယာမအနိုးတွင်မိမိအတန်ကိုကြားခြင်းသည်တမိနေမြင့်လာပြီးထတော့ကွယ်အပြင်းထူမနေနဲ့ဟူသည့်အတန်ကိုကြားခြင်းသည်တို့ရတွင်နောက်ကြားရမည်မဟုတ်တော့မိမိလိုမိကိုအားထားစရာကိုမြည်သည့်နေရာတွင်သွားရှာရမည်နီမြည်သူရင်ခွင်တွင်ခေါင်းတည်၍အိယာမည်နီမြည်သည့်ပခုံးတွင်မှီရမည်နီတကားပွင့်လာကားတည်းစီဝင်လာသည်ရင်ခွင်တွင်မီလာနီ၏သားလေးကိုပိုက်ထား၏လက်တစ်ဖက်ကအရက်ထည့်သည့်ဘူးကြောင်ကိုကင်ထားသည်မိကိုတလူလူထွက်နေသည့်ခက်မိန်မိန်စီမီကွက်အလင်းအောင်အတွင်ခါရိုင်းထက်ပိန်နေသည်ဟုထင်ရသည်ကပ်ပလီပုံတရံသည်ပို၍ထင်ရှားလာသည်မေယိုများကပို၍ပေါ်သည်နှာခေါင်းကပို၍ချွန်လာသည်ကျင်းညီအောင်အသားကပြောင်နေသည်အယောင်လွင့်စပြုနေသည့်တရက်ထည့်အင်ဂျီကိုကျဲသည်ဖြုတ်သားသည်ဖြင့်ကြီးမားသည့်ကျင်းနီအောင်ရင်အောင်သည့်အထင်းသားပေါ်နေ၏မီလာနီ၏သားလေးကဖြူရော်သည့်နှကန်းကလေးဖြင့်နှုတ်ကိုအငမ်းမရဆိုနေသည်ကြောင်ကလေးလိုလက်သီးဆုပ်ကလေးဖြင့်ရင်အောင်ကိုဆွဲထားသည်စကားလက်ကခက်ရရန်ထကဒီလစီ၏လက်မောင်းကိုကိုင်သည်ဒီလစီနေရခဲ့တော့နော်ဒီလစီနေရခဲ့တယ်နော်ဒီအဆုပ်ပလောက်ကပ်ပလီတွေနဲ့လိုက်သွားလို့ဖြစ်မလားမာလေးရဲ့တခင်ကြီးကကျမကိုရောပရစီကိုရောမွေကုံကြေးကြခံဝယ်ထားတာပယ်လိုက်သွားပါမလဲပြီးတော့မာလေးတို့ကလည်းသဘောကောင်းတယ်မဟုတ်လားထိုင်လေးဒီစီကလေးလေးနိုးဆိုရလားမီလာနီကကလေးကစာလို့ဒီမှာရဲ့စို့လိုက်တာမချွတ်တော့ဘူးစာနေတဲ့ကလေးကိုတိုက်ရတာကုသိုလ်ရတာပေါ့မမလည်းနေကောင်းပါတယ်ဘာမှမစိုးရိမ်ကြမရှိပါဘူးခရီးပန်းပြီးအားနေနေတာရဲ့ကလေးအတွက်စိုးရိမ်နေတာရဲ့အကြောင်းပါတလောက်စိတ်မပူပါနဲ့ကျမသူ့လိုကလေးအမေတွေအဖြူရောအမေရောမြင်ခဲ့ဘူးပါဘီသူလည်းပြောင်းဆိုင်အရက်ကျန်တာနည်းနည်းတိုက်လိုက်တယ်ခုတော့အိပ်ပျော်သွားပါဘီတအိမ်လုံးပြောင်းဆိုင်အရက်ကိုတောက်ကြဟန်တူသည်ဝိတ်ကလေးကိုတိုက်ရလျင်ကြို့ထိုးပျောက်သွားမိလို့ဟူပြီးကြံဖန်တွေးမိသေးသည်မီလာနီမသေးတော့အက်ရှလေးပြန်လာလျင်ပြန်လာခဲ့လျင်တော်ပြီဤအကြောင်းကိုနောက်မှစဉ်းစားတော်မူနောင်တွင်စဉ်းစားစရာအချိန်တွင်အများကြီးကြံသေးသည်စဉ်းစားစရာတွင်အများကြီးကြံနေသေးသည်ဆုံးဖြတ်စရာတွင်လည်းအများကြီးကြံနေသေးသည်ထိုစဉ်တကြီးကြီးခက်မမှန်ညီနေသည့်အတန်တစ်ချက်ကိုအပြင်းမကြားရသဖြင့်စကားလက်လင်းကြည့်သည်ဆွေရင်တို့ကိုရေဘက်တိုက်ဖို့ကြီးတော်ရေဆွဲတာလေရေဘက်တိုက်ရတာရေသိပ်ကုန်တာဒယ်လစီကဘူးသီးကြောက်ကိုစပွဲပေါ်ကစေပလင်းများနှင့်ဖက်ခွက်များကြားတွင်မိထောင်၍ပြောသည်စကားလက်ရုတ်တရက်ရည်သည်ငငယ်ကလေးကတစ်ချောင်းလုံးကြားခဲ့ရသည်ရည်တွင်းမှမောင်းလက်တံကိုပင်လက်နေသည်ဆိုလျှင်သူ့အာယုံကြောများသည်ချွတ်ရွေးနေခြင်းဖြစ်ရမည်ဒယ်လစီကစကားလက်ကိုကြည့်နေသည်စကားလက်ကလက်ထိုင်ပေါ်တွင်ပြန်ထား၏
တင်းကျပ်နေသည့်ယင်စည်းကိုချွတ်ချင်လာပြီးတဲရီကြောက်စီခဲရီညက်နေသည့်ဖက်နှက်ကိုချွတ်ချင်လာပြီးမောင်းလက်ကတကြွကြွမြင်နေသည်မကြခင်ကြီးတော်လာတော်မီမိမေဤကြီးတော်သူ့ကြီးတော်စကားလက်ပါကိုမှမတွေ့ဘဲတိတ်ဆိတ်စွာထိုင်နေသည်ကလေးကနှုတ်ချွတ်သွားသည်ဖြင့်တအီငိုနေသည်ဒယ်လစီကကလေးပါးစပ်တဲသို့နှုတ်တက်ပေသည်စကားတစ်ခုံးမှမပြောနောက်ဖေးကွက်လက်မှကြီးတော်၏ခြေတံကို စကားလက်နားထောင်နေစဉ်ဒယ်လစီကကလေးကိုပွေတိတ်နေသည်ညကတိတ်ဆိတ်လျက်ချွတ်ချွတ်မိသားသည်သူ့နားရဲတွင်ညှိနှီးနေသည်ဟုထင်ရသည်ကြီးတော်ကသူ့ခန္ဓာကိုယ်ကြည့်ပြီးတလှုပ်လှုပ်တက်လာပြီးအပေါ်ရက်တစ်ခုလုံးလှုပ်နေသည်ထင်ရသည်ကြီးတော်ကပခုံးတွင်တက်သားရေပုံကိုတဘိုးရှူထမ်းလာသည်ကြီးတော်၏မဲမောင်ကကျနာသက်သည့်မျက်နာသည်မြောက်တကောင်၏မျက်နာလိုတနာစရာကောင်းနေသည် စကားလက်ကိုမြင်သည်တွင်ကြီးတော်၏မျက်လုံးများသည်တောက်ပလာကြ၏ရေပုံးကိုကြရင်သွားအဖွေသားပေါ်အောင်ပြုံးလိုက်သည်စကားလက်ကထပြေးလာကကြီးတော်၏ကြီးမားကျယ်ပြန့်သည့်ရင်အုံကြီးပေါ်သို့ခေါင်းမိလိုက်သည်အင်းရင်သည်တင်ရင်သာပြုလာ၏တင်ရင်ချင်း၏ပြရုပ်မပြောင်းလဲသောဘဝ၏တသည်။ တို့ရတွင်ကြီးတော်၏စကားများကသူ့ကိုသူ့အထင်ကိုဖျက်လိုက်သည်ကြီးတော်သမီးအိမ်ပြန်လာပြီခုသမီးမေမေမရှိတော့ကြီးတော်တို့ဘာလုပ်ကြမလဲကြီးတော်လေးမမနဲ့လိုက်ပြီးတည်ခြင်းလိုက်တာမမမရှိရင်ကြီးတော်ဘယ်လိုလုပ်နေရမှာလဲခုတော့ကြီးတော်မပြောတော့ဘူးပင်လဲပင်မန်းလာပြီကြီးတော်၏ရင်အုံတွင်မိရင် စကားလေးသုံးလေးလုံးကိုစကားလက်သတိထားမိသည်ပင်မန်းလာပြီယနေ့တနေ့လုံးဤစကားလုံးသုံးလေးလုံးသည်သူ့ကောင်းတဲ့တွင်ပဲ့တင်ထက်နေသည်ယခုဤစကားကိုကြားရပြန်ပြီတဆက်တည်းသူနှင့်ရပ်ပတလာအတူဆိုခဲ့ကြသည့်ကိုရက်ဌာနေကင်တကီတခြင်းနဲ့ကစားသားများကိုအမှတ်ရသွားပြန်သည်ဘလောက်ပင်ပေါ်ပါပါစေ ပင်ပန်းလာပြီလေဝင်းတော့ဝင်ဖို့ကိုချရမယ်ရဟာလေမဝေးတော့ပင်ဘလောက်ပင်ပေါ်ပါပါစေစကလုံးများကိုစိတ်ထဲကယွတ်မိသည်သူ့ဝင်တော့သည်ပေါ်ပါပါအုံမီလောမြိုင်သားရာတို့ပြန်လာခြင်းသည်အနားယူရန်မဟုတ်ပဲပို့၍ကြီးသည့်ဝင်တော့ဝင်ဖို့များကိုထမ်းရန်လောစကားလက်ကြီးတော်လက်မယုံထွက်ကအရေတွတ်နေသည့်ကြီးတော်၏ပါးကိုပုတ်တတ်နေသည်ဟုတ်တော့သမီးလက်တွေဘလို့ဖြစ်လို့လဲကွယ် ကြီးတော်ကသွေးကြည့်ဦးရင်အပေါက်အပြဲတွေဖြစ်နေသည်စကားလက်ဤလက်ကလေးကိုယူကြည့်သည်အမျိုးကောင်းသမီးဟုတ်မဟုတ်လက်ကိုကြည့်ရင်သိတယ်လို့ကြီးတော်ပြောခဲ့တယ်လေခုဘလို့ဖြစ်လာတာလဲမျက်နှာကလည်းနေလောင်ထားတာညိုနေတာပဲအော်တနာစရာကောင်းလိုက်ပါသည်ကြီးတော်စစ်ပွဲကြီးတစ်ပွဲလုံးသူ့အနီးမှာဖြတ်သွားသည့်တိုင်အေးမကြီးသည့်အသေးဖွဲကလေးများတွင်စီကံကြီးနေစေနောက်တခါဆိုရင်လက်ပွားကြမ်းကြမ်းနဲ့မျက်န
Piao Mi Lamadi. Jiro Mimi Somongo Scarlet Dijene. Pippi Piora Scarlet Namatown Yabu. Jiro Yi Mieloma, Mielomia Ma, Nyayri Sija Ladi. Jiro Ga Yibo Miago Kauyudi. Kadinado Ma Dwabi. Suileno Nima Neo Yi Sango Quadi. Nyawe Injigo Chudi. Momo Yi Aleyangri. Tu Nima Neo Scarlet Jimmy E. Kari Nyawe Injiga. Tuesday night, Sophia Navy. Swillinga Nyawe in Yahangi go chongadi. Enyiga popio chocolate yang. Another Iris are tatadi. Jiroga penchone di Dru Nima Niago. Shiba tai being unedi. Kazi away hung or yiba die. Shiba die away low tadi. Mama the yara. Slatari rojang the yara, mama liye. Dislatari lumua, nene mama kamu. Take out danjare. Mamma go dino dada. Mamma got take the bogan and mahola. Dino go to happy lopire. Giro alem lopine lo tugo mapiochemu. Mamma got a coni la down in peroma manyemu. Then I the mea lopira away. Slatari rune bas I lule giro. Scalaga me e. Dino ma uyang and yapinira. Slatari at the me a g immediately. Era too amaziga to the meo lapusu beva ono la corre.
ตุ้มตุ้มีตุบาตาพิจูบาลาบาบิโรตุมยาลาโกอาราเลมามากาเลสบอกกังไลดาลาโครอไลตัวบีพิจูราโบตัวตาพิจูราตุโกรันเลดลาวเจมาราโมฮูตโยตีพิเนราจ้าลาบีสิ่งกูเปียโลดีนาตัวไอมาเลซาเซียกังกังมุชิบุมาฮูลาซาโรเลมามากาจังใจจีโรกาเดลาวดาวเปมังคามีมาพิจูบาเนลูโรพิโอบาดีเรดาบีเมตีเรดาบีเม ทำอยู่เพื่อให้ดูว่าเป็นองค์หน้าตาบุรุษหรอพอตัวพิจูว่าลูกเอมิเล่ตุรุดานาพี่ก็ย้อนการเรียนรู้ลาเวกูลาลาบอพี่รอสิ่งเล่นเล่เบียนย้อนตุรุเนี่ยเล่มามาเวพิจูว่าลาเวอะไรรู้ว่ามีอะไรทั้งเล่มาแต่เพื่อเรื่องอะไรพี่ลูกฉันกี่เรื่องอะไรที่เป็นกูยาวลาจ้าบีกาลาจิกาพามันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยยาสุเลยยากุลีเรตตัวบีตตัวทวีนี่จ้าเร่ จีโร่เป็นสายผู้ไล่ด่าเลยมามาก็รอดีลามเขาบังค่ะเอเอเวการีโนยิมาจ้าเสวะชามยามาเวบูเร่แต่เนี่ยตัวกูยิบได้บีกันรอมามาก็เปล่าเลยจีโร่เย่เร่ตมีรีก็โกตีบูราเวเร่ตมีรีเขาโมอบีบูยิ่งเกลือใจไล่ด่าเร่ถ้าด่าก็ตัวกูที่ท่านกูไปดูมาเอาไว้มาแค่มูช่วงก็กูมาสู้รู้เร่ แต่แค่จีเล่โมเหียบูรู้จักเล่โมเหียบูลีน่าเล่โมเหียบูจีโร่ก็รู้ยังงั้นพี่พี่บิดาเร่กี่สามสิบูเร่ตัวก็รู้ยี่มจีบูเร่น่าสนุกตัวกูรับบาเบจีโร่ก็ข้าที่อุ้ยพี่มีอีตัวเนี่ยดิมามาโยก้าก็เต็มยานาเบยังกี่เสียงเวลาป้ามาไม่ได้ไหนมูพี่ก็เรียกตัดที่เล่กางกางมีอะไรบูจีโร่ตัวชายเล่ไม่ตีรบู ยังลงนี้จะไม่จริงนี่ละเว้สกาเลโกมันไม่บูลาเฮ้ตัวบาดาดูสาวน่าเปียกอยู่บีกลีลีลูทีนี่บุญยาเร่ประตูนั้นแม่กูมามาขอดิลิซิก้าเอ็มยอดาดีกลีงเงาดูบอดเดินหาดิข้อบาร์เอจีโร่เย่นั่นแม่กูก็ขอเรื่องมาหัวละกล่าวมากะนี่พาดีลูรงเว้ไม่ชงเนี่ยจีโร่ก็มีนาทาจีเพียงเดลิซิโกงเอาไรดิเกะโตซามาจีโร่เย่ ไปดูหน้าแม่กูขอเดลเพื่อเบกูลาเดลสิกูลาเฮ้ยแต่แค่นี้กูไม่ขอบุไอ้เนี่ยก็วารีมีหลังโลแต่แค่นี้แหละไม่ใช่บุลีเฮ้ยวารีมีหลังตัวบีเขาละเขาเดชสตาร์ริกามีโชว์พี่เดชสักครั้งมีบางเวลเราแม่กว่าสบีโอโลตอนเนี่ยตัวเราไงอาทิวากรเนี่ยไม่ใช่หรอแต่ตั้งคืนแล้ววากรหน่วยมีดาวเทเดนปาตัวบีมีเรื่องหลังไล่ดาลี มีกูเทนี่ราเวนี่กันละเอาไม่ยาเร่เอ็งเป็นยากูมาลาลูจะเทนี่เนี่ยพอรีข้างกูเทนี่ราเวมีเรื่องกูมีน้องมามาหาจะฆ่าเร่ไอ้ยังงูตัวท่าทายมีฟิลิฟิลิฟิลิลูออร่าราเวประตูเข้ามามันตีบ้าบูจีโร่รอดีนั่นแม่กูจะฆ่ามามันจ้าบูบูอัตตาตาทว่าตัวยาเอรีนั่นแม่กูบีอัตตาทว่าตัวราเวจีโร่ก็เดลิซิโกเชยุยตัวจีจีเนี่ยดี เราชาเชื่อไม่ใช่ตัวยาดวนสกาเลก้ามีนาโกลาวาพิ้งเอาไรดีฟิลิปฟิลิปฟิลิปสุดดีมีดูนี่อัตตาทว่าขานี่อธิตัดแดนแดนตัดดาดาขอตัวยาละอังฟิลิปสุดดีไม่เมเนปัสไซด์ดานี่อัตแลนดามาเนี่ยตัวยาดูตัวยาดีหลังกี่ดีเชดีทุเรนี่ไม่เมย์ยิงกันเลยอสองตัวยาวยามีตัวยาดวนยังกูทุกขี่ดี ฮาลาเฮนเลพี่ดีเอ็นจีด้วยอสองตัวยาวแค่บีพี่เป้เอโมเอาก้าเมเมอีมีตาใหญ่ด้วยสกาเล่มีดีอาการมาโคโลเยมียาโรเมเมมีตาสองโอชงยาเลนุ้ยทวีลงจงดีเชคุเมเมมาชีโรลงชงยาโคโลยาตายมิวมาชีโรจ่ายอลาดีอพี่กูช่างเวมันลุดอตัววันทวันเบลมียาโกเรียบยังเปี้ยเสียปะคงมาชีโร เปเปเล่โอวีนโมนาทายพี่เนวีอีมานเนี่ยเอาก็เอียร์เลเลียมิลานิกาเล่พี่ดออาเนนีดีกลิ่นเนี่ยเอาก็เล่ตุดาวน์เมเมอีตมีดีเมเมลูอาทายาเลมีหูเอ็งเจ็กกับลีกากับลีมยากาเล่ตุโกเวนอากูเนจายาดีอพยัญบัตรเวนพิวทรัสลาดีเลเล่มองมองตาเนี่ย ลายอย่างเดิมยังไม่สนใจอย่างสิ่งนี้ที่ยันตายายาโรกูเปลี่ยนมาเป็นยาอีเลกูลีมยังไม่ชีโร
Mirogomi. Sabajiro, we long drank heavy. Nyandayadi, Mimi Missy Shedwin, Tweyo Sinedi, Kanago to Kune Durodi. The Pepe Tweyo Si Twanido, Mimi Kanago Neda, Durodi. Atalanda Mala de Kayedi, a song do yabi. Don't yin yin. Saya don't bala. Madame Martin, Salandi. Pazza Baumia. ตัวสงฆ์สวยในใจดีโคโก้ยามะลำยาโกดาขยี้อสงฆ์ด้วยตัวยาดีอีขยี้อสงฆ์เนี่ยบามาไม่ชีรออัตตะตะเสกโกเนี่ยอายุเกลีเดียวอมีสกาเลตโอฮาราสุดีมุสุมากลีเดียวมาอปาอัชชาบามาไม่ชีรอตูบาเลวยามีนี่มิลานีโรตาอมีโกมากงะดอลีปิตินี่มิสซิสบาโรกะส่งช่องเลยมี สุริโนนั่นแหละท่าลาลินไม่แม้สุริมิวมีอาการสงสารเลยมีตัวเนี่ยเป็นเวกามูสาวน้ำมาอุจิเอ็นดูโรอุจิเจโนเนี่ยตัวนี้รอมีตุเชมาเป็นเจ้าเนี่ยดีนี่มาเนี่ยกูสกาเลจีตัวอนามาเอียเกนี่สุชเวนี่ดีสุริโงตัวตัวบ่มาจากเกยคุติติจ้าจ้าตียาบีสุริโงมีดีอาการมาตัวบ่มาจากเกยการิงโอเลตุมาเช การละก็เสียดเปลี่ยนดูสูเลยมีดูโกมาไม่เชื่อตัวอาจจะตัวรุ่นยาวดีตัวตัวเจนพี่ดีย่านตายายอาศัยอภัยพี่ดีตัวรุ่นยี่มาเนียวกูอดอีเอ็ดเวนวันบาดีสวยมิวอพี่มีกูเกย์เนียดีโกมูมจีนายโอฮารามิวดีตัวมีอาเปี๊ยซากันซากูซาต้าเนียดีอามิวมโหอีดูอพี่มาแค่ไหนแต่ชาเนลไม่ชีรอบีล่ะสกาเลอีเป็นแบนวันเนียดีโอนาดี ที่นี่เส้นใจสบิงโอเล็บเพียงพอดีผ่านกว่านี้สิบเลี้ยงอาจารย์ทางนาดีผู้จ้าก็อยู่เยอะจีดีจังสันเอเย่เนเน่จันดีดีอามาวเน่มาพี่เย่มีมีอาจารย์ดีกูตีชาสวามดีจังสันเอเย่นาดีตุนาวาดเวนสุชาเจมชีรอผู้กูมอยู่ขับพี่พี่ตาวดีอีเดจันเวมูเลจังเนรเวนปูลังเจมชีขันเวนเวขั้นเชิงเชิงมีอาตาพี่ตาวดี การละกาผู้จ้าก็เปลี่ยนชาก้าป้าวินเจงโอจีเอ็มลูพี่เนดีมีกรรมมโนเนดีมามีจีอาการอายุบ่อายุเจเนดีเมงกรีเนียกระเดียนเบื่อมามาจีไทยเนดีจีรอแม่นาตัวเชียงกวนเวนปั้นนุยงอัตตาดงกลิ่นเนตูดีกะเลโกเตียนเจนี่ยูโลงดูไทยเนดีเจลซีทัวยามีอาลงดีเอ็มมาตัวเป็นเนดีมีบ่สาวเนม่าว่าป้าวเจ้าเจ้านางอบยังอยู่ตัดยานเนดี อันนั้นอ๋อเนี่ยเจ้าตัวกับลิงยากุลิมยาอีอันนั้นมียาโก้จ้าอย่างนี้ดีว่ากันดูทรายเจนเซนีเจ้าตัวเลี้ยงยาอีแต่จู่ๆมีดังโง่จ้าอย่างนี้ดีไม่เอ็นนุ่นยันตัวอัดจุ่ยที่โก้ตัดยานี้ดีทุนาตัวกันดูเปลี่ยนตัวดีโก้ตัวตัดยานี้หลายอย่างก็มองยี่ตาเลี้ยจีรอนี่เดลิสิกาตัวก็เอาไว้สานเล็บนี้ดี ยินดีมีอาเมชีรอทพิ้งอัตชูชาวนาเอ๋ป้าวเปียเนดีชิราโก้ยินดีเป็นยินตุตุเปียเนดอจีรออีสกามยาโก้มาเต็มกวยใจยาอีเยก้าเอมยาเนดีลุงยันดีเอียววอดเวนกะเลงเอตยาวโลเอลายาดีมาอายาตาชีวิจินสกาเลตเปียนชายวยอจอเชงโอชอชาไลดีตเนลอตุมโหตเสกันลอหูวิกเวมยาโดอเชงลีอจวนดวยอคันเนไนตยาวเจจันยิเกดี ลายอย่างดีตัวเอียวบอกตัวทูจานี่เด็กพี่อาการดีปูเลนลายตัวมูนี่ดีกว่าสกาเลมดีเจ้าสันเอเยเน่หมอบันเจนจ้าสกาเลมูนี่บีเป็นแม่หน้าเนี่ยดีตัวกูท้าเกจ้าบีจีรอดูทวดตัวจ้าบีสุดีกูตาตุดีดีตัวขนาดกูดีเวลานาดูเก่งเวียดูคารุเก่งเวียดันยาสีดูเลี้ยมยอนี่ดีที่ยาเอ ตัวเอาหน้าดีอัดทูจีเลนหลังสั่งเลียชีดีอายาวัตถุมียาโก้เนี่ยลงอัดเด็กเพี้ยมีเนบีย่างตายาดูลายาขี้เสียจีเดชาวด้วยตัวดีตัวเมงกลีบวากูท้าเกบีเชคูตัวดีลูยาโก้ปองตัวเย่ยาดูมหาดอชงเจดีมาลาเกบีอันเนี่ยจะทางเราจ่าดีหูเทียดอีเนี่ยจะเนี่ยจวนนายชงเจดีมาตัวเกบีเชนียาดี กะเลียดเอาเกตุน้องสองอายุยะขยายดีนี้เพียอีเชคูตัวไม่มาจีเพียบีเงยเวนุเนจิมชีโรบี
ဖြစ်နိုင်ဖေဖေဘက်ကဆွေမျိုးကိုလည်းကောင်းဖေဖေဘက်ကဆွေမျိုးကိုလည်းကောင်းမေမေဘက်ကဆွေမျိုးကိုလည်းကောင်းသူအာမကိုခြင်းအိုဟာရာမျိုးသည်သူများပေးစားကန်းစားကိုစားသည့်အမျိုးမဟုတ်သူများကိုမိကိုကတ်နေသည့်အမျိုးမဟုတ်ကိုကိုကအာကိုသည့်အမျိုးဖြစ်သည်သူတာဝန်သူထမ်းရမည်သူပကုံးများသည်ဤဝင်များလာကိုမှထမ်းနိုင်သည်ဟုထင်သည်သူဘဝတွင်အစိုးဆုံးကိုကြုံတွေ့ခဲ့ရပြီ ရခုမြည်သည့်ဝင်တော်ဝင်ဖို့ကမစိုးသူထမ်းနိုင်မီထမ်းရဲပြီမြိုင်းသားရကိုသူမစွန့်ပြစ်နိုင်ဤမြေကြီးနေနေများကိုသူပိုင်သည်သူချရောင်များသည်ဝါပင်အမြင့်များလိုဤမြေစီရင်းရဲတဲ့တွင်အမြင့်တွယ်နေကြပြီမြိုင်းသားရတွင်သူနေမီမြိုင်းသားရကိုသူဦးစီးလုံးမီဖေဖေနှင့်ညီမလေးနှစ်ယောက်ကိုလကောင်းမီလာနီနှင့်အက်ရှလီဤသားငယ်ကိုလကောင်းကပ်ပလီများကိုလကောင်းသူရှာကျွေးမီ သူထိန်းသိမ်းမီမနှက်ပြန်မနှက်ပြန်ကြလင်သူ့ကုတ်ဘိုးတော်တွင်တဘိုးတည်မီမနှက်ပြန်တွင်သူလှုပ်ရှားရွေတဘုံကြီးရှိသည်ဝတ်တချမြိုင်နှင့်မကင်တော်တို့ရာတော်တို့သွားကသူတို့ချမ်းများတဲ့တွင်အပင်ကလေးပါလေးရှာအုံးမီချောင်းမေးကိုင်းတော်ဆက်ကိုရှင်းကဝတ်မွေးဖို့ကြက်မွေးဖို့လုံမီမိမိကျင်းရင်ခဲ့သည့်လဝိလက်စားကလေးများကိုဂျုံးပါတို့သွားရွေထုခွဲရအုံးမီဂျုံးပါတို့တွင်စားတောက်စရာလေးဝယ်၍ ရနိုင်လောက်သေးသည်မနှက်ပြန်သူ့အုံနောက်သည်ရက်တော်မိနာရီလိုတပြေးပြေးနေလာသည်တို့ရာတွင်ကြည်လင်နေသည်သူငငယ်ရုံးကကြားခဲ့ရသည့်ဖေဖေတို့မေမေတို့အကြောင်းများကိုစကားလက်ရုတ်တရက်တတိယလာသည်ထိုစဉ်ကမူထို့အကြောင်းများကြားရသည်ကိုသူငြင်းငွေသည်စိတ်တူသည်ဖေဖေသည်လက်ပေါ်ဝါးချေပေါ်ဝါးမှထကားမြိုင်သားရာကိုပိုင်ခဲ့သည် ရင်နာစရာတွေကြားခဲ့ရသည်အဖိုးရိုဘီလာသည်နပိုလီယံအကြွတွင်ဂျော်ဂျီယာတို့ထွက်ပြေးလာကကျွတ်ကျွတ်ကုတ်ကုတ်လုပ်ရင်းကြီးပွားလာခဲ့ရသည်အဘေးဖရိုဒွန်သည်ဟေတီကျွန်းတော်ကြီးမြတ်မြဲတဲ့သို့သွားကလုခဲ့ရသည်အိုင်ယာလန်လွတ်လပ်ရေးအတွက်တိုက်ခဲ့သည့်စကားလက်တို့အမျိုးများသည် ဆက်တိုင်းတို့တက်ခဲ့ကြရသည်မြေရှင်များကိုဆန့်ကျင်ကသူတို့မြေရာအတွက်အသက်ပေးတိုက်ခဲ့ကြသည်သူတို့အားလုံးသည်ကြေးမွပျက်စီးသွားတော်မတန်ဒုက္ခတွေရောက်ခဲ့ကြသည်တို့ရာတွင်ကြေးမွပျက်စီးမသွားခဲ့ကြမင်းဆက်တွေပြုတ်ယုတ်ဖြင့်သူတို့မပြုတ်ပုံကံမှုစစ်တော်လန်ရေးစသည်တို့ကြောင့်သူတို့ပျက်စီးကြေးမွမသွားကြရက်ဆက်သည့်ကံတရားသည်သူတို့လေကုတ်ကိုချိုးခဲ့တော်လဲသူတို့နှလုံးသားကိုကြေပြုံးအောင်မတက်နိ
ီတိုင်အာမတန်၍တေခဲ့ကြရခြင်းဖြစ်သည်စိတ်ဓာတ်ကမူအရှုံးမပေးသူတို့ဤသွေးများသည်သူ့အကြောရဲတွင်စီစင်းလက်ပတ်နေကြသည်သူတို့သည်လာရောက်ရှင်းလဲသည်သူ့အခန်းထဲတွင်တိတ်ဆိတ်စွာရှောင်နေကြသည်ဟုထင်သည်သူ့ဘိုးဘေးများသည်ကံပေးသမျှအဆိုးကိုအကောင်းဖြစ်အောင်တူထု၍ပုံသွင်းခဲ့ကြသည်ဤသည်တို့ကိုစကားလက်မအံ့ဩတော့မြိုင်တရသည်သူကံကြမှာသူဘဝတိုက်ပွဲတွင်သူအနိုင်ရရပေမည်အဲ့ချင်မူသူဖြင့်ကိုကိုတစ်ဖက်သို့ဆောင်းသည်မင်းမောင်သည်အမောင်ဒူကြီးသည်သူစိတ်ပေါ်သို့ဖြင်းညင်းစွာရှော့ကြလာနေသည်သူတို့ဘိုးဘေးများသည်သူအနည်းတွင်ရက်ကာဤအားပေးစကားများကိုတကယ်ပြောနေကြသလောသို့မဟုတ်အိမ်မက်မနေခြင်းလောတော်ပြီအိတ်တော်မယ်စကားလက်ကအဲ့ချင်မူတို့ဖြင့်ညီသည်စုံဒီနာဆင်ပေးကြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။တာယာအကျန်တို့အချိန်ကောင်းလေးများစွာပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေရှင်။